Di nyɛla a mali soli a na be location ŋmaara ka pun niŋ flyer ka movie maa na bi niŋ ready, a ni tooi zaŋ flyer maa chaŋ ti faali ka bi nominate a. N tiɛha yuŋ ŋɔ bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn yɛli ti ka ti zaasa lee bo designer nima ti ti next 2 years film shɛŋa ti ni yɛn ŋmahi ka bɛ ka bɛ niŋdi flyer nim ka ti zaŋ faali n nya nya m mi mi ni saando nim maa bi beni bɛ na bɛ naan vooti ka n gba di lala saloon car maa you know loori maa bɛ booli mi na to saloon car a mi yi bo li tahili Din nim zaasa ti ni kpe di puuni. So a kana ti lahi n-ti a ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali the current reigning overall actor of the year. Last year maa ŋun daa nyɛ ninvuɣ so ŋun kpuɣi jaashee maa and then o ni daa kpuɣi li naai gba n-saha di daa tu ni o kpɛna duu ŋɔ puuni. To amaa ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban pɔha daa bi tooi yooi tab viɛnyɛliŋga. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n-ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛla ŋun beni a ku lan tuhi soli nabi hoon ŋɔ maa n-ku nyɛli pipiim pipiim maa n-ku nyɛli ka yɛtɔɣa bihi. Ŋuni n-nyɛ Bɛhiba Piri Gonda. O nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛna nti tabili PRO zaŋ ti awards scheme maa. Ŋuni n-nyɛ Salima ni tiɛha yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban mi o viɛnyɛliŋga saha shɛli kam zaasa ka din dii yi ti kana lahabali ti polo n-zaŋ jɛndi either awards maa n-nyɛli o bee movie industry maa n-nyɛli o mini media pɔhim n-tooi nyɛ bɛn yoori tabi saha shɛli kam zaasa in issues that matter or concern to the movie industry in general. Bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba ban beni ni kpe studio bee ka ti mini ba pɔha ti yooi taba. Amba kpɛma nyini n-daŋda Assalamu alaikum. N-nabi ka yi polo maa be wula? Ka family be wula? A duhimi na bee zuŋɔ ŋuna a bami? O di zaa beni. So daa yɛli ma ni a paakila loori maa. Ni fuwa maa ni daa du maa ni a daa paaki li mi. O lala. Wow. So how does it feel to own a car kamani wula ka di feelira? N na ʒin mali loori, m mi na ʒin kamani n na ʒin ku deei loori gba ka ku ka gba ku su li kamani 1 hour bee 2 hours gba. How does it feel to own a car? Tuuli yɛn zaŋla paɣaba zaŋ ti Nagɔrim Gondili naa maa ŋun ti ti nya pili waɣinli ni alaafee That's fine. ka ti kana ti paai zuŋɔ dabisili maa. That's fine. Ti zaŋdi paɣaba din jahim pam zaŋ ti Jɔŋli Naawuni. Masha Allah. Ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti Dagbaŋ zaa naŋgban yinga. Ka zaŋ puhiri suŋ lan zaŋ ti ban wumdi ti Masha ti Allah. lahibali ŋɔ. Ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti yili ŋɔ zaa naŋgban yinga. Masha Allah. Yɛlimaŋli a yi mali loori di nyaɣisa. O lala. Ai boli lee ku be di puuni. Di nyaɣisi maa. Pamda pam pam ŋɔ ka di Di nyaɣisa. shɛli pahila saa yi na ku luna gba ka a zaŋ bihi tahiri shikuru. Aba. A na malila advantage zaŋ chaŋ di polo. Aba. Ma ti zaŋ moto nim zaŋ bihi tahi shikuru. Yeah, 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 yeah. Bee n chaŋ ti kpuɣi ba. Ɛhɛ. N nyari n be shɛm. That's fine. Ka Naawuni lan niŋ yiko ka ti lan nya loori. Aba. Ka lan zaŋ bihi tahi shikuru ka lan kpuɣi ba ka lan nya di ba ni be shɛm. That's fine. Di zuɣu a yi mali loori. Anfaani be di puuni. Ka di biɛri. Ti dee lahabali naa daa ku deei li n-ti a daa na bi paai yaŋa ka taaya pun niŋ wula ka niŋ wula. Hali injin maa gba ni yɛn yi di kurili ka di sali maa ni daa zaŋ tam li ni di saɣim bi yaɣiya. Yɛlimaŋli, Dagbaŋ zaa ha naŋgban yinga Aba. bɛ ni niŋdi awards ka tiri pina. Aba. N-tɛha man dini ŋɔ maa man sani n-nyɛ ka di na nyɛ number one. Lala. Because loori maa ka niŋ gandama shɛli. Okay. A ti naɣi nya ka di bi chani. Man bi chana bee manager m-bi chana. Wow. Ka di zaya. That's Amaa fine. ti zaɣ yino kam m-mali bukaata ka di nyɛ loori bukaata shee di chaŋ. Wow. Di ka problem shɛli. Di mi chani luɣili kam. Di na ʒini zani luɣ shɛli polo. Di na Lala. ʒini ku zaŋ ti chani ti zali. Oh, okay. Ka di nyɛla kpam short bee Aba. loori maa mali problem. That's okay. Doo di nyɛri flat tire. Loori Aba. pam mi dunia ŋɔ Yeah, loori yeah, pam yeah, yaɣa yeah. laa ban ŋɔ especially tiŋ ŋɔ na. Ti tumdi Definitely. kpahi tuma pam ka di kpuɣiri kpahi pam. That's Din fine. yɛla be di kɔŋko. Aba. Amaa ŋun kam fiiliri ni loori maa mali problem bee shɛli polo yɛlimaŋli ŋuna m-bi nyɛli. Di Loori ti shɛli dabam. Oh, okay. Loori palli n-daa ku nyɛli. Loori palli n-nyɛli. Lala ka loori kurili. Okay. Daguna tu. Di nyɛ zaɣ kurili n di nyɛli mi. La. Ma Dagbaŋ Ana. daa sɔŋ ma ka n nyɛli. Eh, yeah, yeah, Dagbaŋ yeah. zaa. So di Di zuɣu ka man bɔhiri maa, di domi, bi ŋma ba shɛli. eh, di tu Loori ni. maa kama gadama. Oh, okay. Ba kpam maa zuɣu. Kpam maa n-nyɛ proof. Daara bi lan tɔhi n na yɔ. Eh, bi tu ni bi tɔhiri kpam maa gba tɔhiri. Lala. Ka yɛtɔɣa bihi. Film maa pa yina, movie din ka a daa zaŋ ti maa. Ai, movie maa kani. Daa ka movie. Bɛ daa fly maa ni ni bi shɛba yɛra ka fly la ni bi daa na bi sabili na. Yaa ka daa ku zaŋ tili. A daa ku gari ba la ya. Di maa daa shɛla da. Di maa kamani a mini so ni yi mali zabili ka a ʒiya guhiri o ka o yiri a bɔbili ka gindi boli niriba vuri. Ka a chaŋ o bo so ka a ŋma o noli n-ti bugi buu o. So di maa di daa nyɛ nir kaman a daa bee yina ba din chaŋ shɛm maa di maa daa ku shɛla da no a fɔŋ maa chaɣ chaɣ n dili ka che o. La Oh ok. Oh ok a daa bi mi lala. Ma ŋuna bɛ ni daa ti Ibu Awards dahinshɛli ka di nyɛ loori dindali maa ka n gba zaaha Make daa our gbaai mind. Naawuni alikauli that m bɔri loori. Wow. Dinzuɣu next year n gba yɛn faai la loori ŋɔ maa, m mi yi faai li inshallah Naawuni nyɛla ŋun zuɣu ma nambɔɣu n zaŋ li ti ma. Wow. Eh, dinzuɣu man bi lihi so ka yina ti faai li Northern Movie Awards. That's fine. Man lihi la kaman n tab ni kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ ti ba pina bɛ. Aba. Ni m gba zaa kpaŋdila m maŋa, Yeah, yeah, dinzuɣu di yeah, tu yeah. ni n gba yina ka bɛ ti ma pini. That's fine. Dinzuɣu ka man daa yina. Claim shɛŋa din daa beni daa nyɛmi kamani Gonda has been silent in a way for a while and then ti mi a ni pun niŋ li shɛm ka mi a ni daa niŋ li shɛm ka mi a ni nyɛ ninvuɣ so. But a kana ti lihi kamani niriba ni daa lihi time ni shɛli a ni zaŋ yina ni ya chibi shɛli a ni daa zaŋ kpɛna industry maa puuni within last year maa especially for the past 2 years di ŋmanila kamani loori ŋɔ maa bɛ ni yɛri shɛm ni loori ŋɔ maa nimmɔhi ka a daa niŋ maa because lala year maa ka ti nyɛ Dagwanda so ti ni daa mi maybe 10 years, 5 years back again trying to do comedy, trying to show up or pull up in naming ceremony occasion nim puuni n ŋmahiri short clip nima hali ka niŋdi yila nima a daa ŋmɛ yila nima ka ŋmaai video nim zaŋ tili hali ti kpariti movie ŋmaarili a dintoli zuɣu. You understand? Is it that the inspiration n daa che ka lala nimmohi ŋɔ zaasa labina bee a daa pun bela di niya puuni even before ka awards ŋɔ maa yɛtɔɣa yina? Naawuni zom ti na. Masha Allah. Naawuni chaɣ ti yɛli sarigi. Insha Allah. A nya biɛhigu maa ni be shɛm maa, binshɛɣu kam malila a ni yɛn be di puuni shɛm ka di chana ka viɛnyɛhili ti gbaag a. That's fine. Ka binshɛɣu kam lan mali bee tuma ka n yɛra ka tuma mali a ni yɛn be di puuni shɛm ka di chana ka a ku mali nimmohi mali chana. That's okay. A yi kana ti lihi Northern movie industry, m be di puuni amaa pɔi ka n ti yɛn yina sinii ni 1995 ka n yina sinii ni. 95? 1995. 2005 bee 95? 95. 95? N sabila Lamashegu JSS 99. So. So a yimina before ka naan sabi? Man bela movie puuni before ka naan sabi. Movie dini n daa bala? Zosimpi Gabdɔɣu. 95? Oi! Din ŋɔ ka yɛtɔɣa bihi m bala. So ti ni be di puuni m be acting maa puuni m be acting maa puuni ka ti paai kaman ti gba zaa ni tooi niŋ ti kpaŋmaŋ din toli production ka ti yihi gɔɣu production maa n be production maa ni m be production maa ni kam ti niŋya ni Dagbaŋ acting din nyɛ naba zali so ti ni be di puuni ku chana ka ariziki shɛli ti ni mali n niŋdi li maa ka di ti lahi kani. So din lahi kani maa ti pam beni bi wumsi ti mi ti bi lihiri ninyula. So ti bi yuuni ninyula maa di ti kana ti paai laa shɛɣu na kpe duu ti naan niŋ a homework n-nya Naawuni ni yɛn zo a nambɔɣu shɛm ka a lahi gbaai laɣ shɛli a ni daa mali niŋdi production maa. That's fine. So niriba ni yɛli ni kaman n daa dɔnimi gba di niŋdila man lahiʒiba because ni bi lahi yihiri filim na amaa n niŋ programs pam. N niŋ programs pam. A yi kana ti lihi a ni di pun yɛli kaman a yirin concert party mini other things. A yi kpa ŋmanpirigu nuu polo, bɛn yɛli a ni niŋdi binshɛɣu. Tamale ka m bi organise the show but a yi lihi ti tiŋkpaŋ karakara ŋɔ din zaaha n chaŋya n-niŋ binyɛra pam. Hal Ashama dundɔŋ ni m bi nya actor so ŋun chaŋ nimaani ti diɛm diɛma. Hal so yi chaŋ ni ti diɛm diɛma di yuuya pam amaa n chaŋ ti n niŋ diɛma Ashama ka di kpe kpɛri biɛɣu. Yes. So a yi bi doli ma nyin ku tooi baŋ ni nya ninvuɣ so m-beni bee n-lan kani. Man yuli Naawuni yula maa, man yuli bi kpira. M mi yuli maa ni bi kpiri maa bi yi shɛli pahila m bi niŋdila karimbaani. M mi bi zaŋ jilima n-kali be m biɛhigu puuni. Nir kam ŋun ka a ti bɔri ma, yɛn bɔhimi din simsi shɛm. ka naan kpɛ di puuni a ni bɔri ma di zin shɛli maa ni. A gbaaya boo? So dini n-daa che ka awards maa start gba kaman bɛ gindi pɔhim zuɣu. Di zuɣu ma daa bi ginda. Ma daa mi mi ni kaman yaa yi chaŋ ti approach nir kam zaa ha ka n sɔŋsim be o sani o yɛn sɔŋ ma mi. A gbaaya boo? Ka pɔhim zuɣu ka yɛn ka a ti ʒini n-yɛli ka niriba vooti ma. A gbaaya boo? Sokam malila o ni yɛn doli so shɛli n-ku o jaŋkunu. So man mila ni daa doli so shɛli ni n ku n jaŋkunu. So niriba ka pɔhim zuɣu ka a yɛn ʒini yɔviri ka niriba baŋ ni a nyɛla actor bee zaɣila pa actor bee zaɣila actira o bi lan actira ka pɔhim zuɣu ka man niŋdi laa bini. Beautiful. Ti ti daa lihirimi tuura because ti zaasa mi kamani bɛ ti ku yɛn ni gonda the name that clicks in niriba mind puuni especially film yɛltɔɣa nyɛla kamani comedy yaɣili. You understand? Di ŋmanila dini n-nyɛ ti brand, din ka salo maa baŋ ti viɛnyɛliŋga. So bɛ daa lihirimi ka di ŋmanila kamani a pa shɛli din tooi niŋ ka a yina ni a ti kpe di, a yɛn kpe gba, gonda yi yɛn kpe gba o ni bɔri ni o kpela comedy yaɣili ŋɔ. I understand it? But at the end of the day, hali comedy yaɣili maa di ŋmanila, I don't know, Di ŋmanila a daa ka din puuni gba bɛ ɔ? A daa ka di A bi puuni? wum ni yɛla maa, Man daa gbaala Naawuni alikauli ka di nyɛla loori maa yaɣili. Oh, okay. Man mi nyɛla universal ninsal hoo. Okay, okay. Nyin ni lihiri ma kaman jɛrilim ka n ni tooi zaŋ play ka niriba fiili ma ni. Aba. M mali different thing ni ni tooi niŋ ka a ku tooi ni because ni Okay. piligi acting maa ka jɛrilim ka n daa piligi li. Oh, lala. Ka jɛrilim ka n daa piligi li. Okay. Ŋun kam mi ni daa piligi li shɛm, o ni yɛli ma m bi piligi li ni jɛrilim. So din chana ka m mi ni kaman yaa lala part maa n niŋ guud di polo, di tu ni n zaŋ li pahi ka n zaŋ pahi. So ni zaŋ pahi maa ka n nya ka fans maa fiili li so ka m be din ni. Amaa di yi nyɛ a yɛn zaŋ ma mi niŋ n tɛhiya apart from pastor tali ka n ni tooi yɛli ni m bi niŋ film puuni but di nyɛla afa n nyɛma n niŋli film puuni buɣulani n nyɛma n niŋli film puuni ninkurigu n nyɛma n niŋli film puuni so wula ka a yɛn yɛli a yɛn ʒiya ka di suggest kaman yaa ni yɛn yina comedy side ka yɛn yina ni o ku tooi tɛhi laa zaŋ ti ma sokam ni tumdi tuma ŋɔ malila o nia ni nyɛ shɛli o kaman ti ni ʒiya ŋɔ movie industry maa puuni ni tooi niŋ a makeup shɛli a ni bɔra so di zuɣu comedy n bala. Okay okay that's fine. That's fine. So now what about ti ʒiya ŋɔ n-tɛha n daa dili yɛtɔɣa daa yina pam o lan ka industry maa n-tiri bi mi film maa gba yi ku ŋari yi ku ŋarimi zaŋ ti o and all that kind thing maa. Nyɛ maŋmaŋa kaman ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɛ ku yɛla convince the people monitoring that you deserve what you want on that night maa. Amaa bɔ ka a lihiri tuura ka di ku wuhiri kaman kɔri apart from voting a daa shiri deserve li? Eh, ninsalisili polo. O ninsalisili polo. Eh, ninsalisili. Di daa pahila bɛ criteria nim maa ni. No, maa maa bɔhima maa bi yɛli ni bɛ criteria puuni. Oh, okay. Nyɛ bɔhima la nyɛ bini ni nyɛ shɛli. Amaa di di nyɛ maa yɛn bɛ criteria maa puuni. Eh, that's fine. A gba yɛbu. So nyɛ ni bɔhi shɛli ŋɔ answer ka n tiri a maa. Okay. Amaa di di nyɛ a piligi li mi ka yɛli bɛ criteria maa puuni din daa di n wuhiri ni a ni tooi di li. That's fine. Eh, but So a ni na idea- bɔhima shɛli ŋɔ, eh, o yɛli a mi ya ninsalisili puuni kɔŋko wuhiya yaa di tu ni di la award. A daa garila bɛ zaa ninsalisili? Yes. Lala? Naawuni zuɣu. Wow. What Naawuni shows? zuɣu. Kamani evident din survey din ka a niŋ research din No, a ku bɔri li shɛŋa shee a bɔhila mani ba ni yɛli m bi paɣiri o maŋa Dagbamba ni yɛli li shɛm m-bala. That's fine. Yɛli m bi paɣiri o maŋa. That's fine. So ni yɛli ni ninsalisili maa Eh. so nyin chɛli mani ka bɔhi. Oh, A okay. ti lan boli ma na kpe ka a yɛli n daa viɛhi a ninsalisili la zuɣu ka bɛ That's yɛli ma fine. ni a bela ŋ-ŋɔ ka bɛ ŋ-ŋɔ ka bɛ ŋ-ŋɔ. Wow, beautiful. So now, according to Salman nima, bɛ ni daa ti ti criteria shɛli, lala criteria nim maa salo daa ŋmɛli naŋgbankpeeni pam ka yɛn ni di nyɛla lala ka award scheme criteria nim chana di tu ni bɛ labi lihi di zuɣu. And then lala criteria maa possibly maybe dini n-daa favour nyini ŋɔ. And then bɛ yuusirila movie yini according to them right. So bɛ yuusiri movie yini maa ka salo maa mi di lihiri ka di ŋmani kamani di di tumi ni yi lihi yuun maa puli ni lala actor maa ni tum tuuni kam zaasa din nim di tu ni bɛ lihi. So di pala bɛ yɛn chaŋmi ti kpuɣila movie yini ka daliri maa nyɛ kamani din tooi ku niŋ ka so beni n-di wahala under the year review ka ŋmahi movie nim pam. O kɔŋko ni tooi ku ŋmahi o dintoli zuɣu movie nim paai dibaata dibaanahi ka di zaa nyɛ hit movies ka bɛ lahi feature n niŋ different movie nim puuni which ka o bi su ka o nyɛ main character nim di zaa puuni gba ka ni tooi lahi act li viɛnyɛliŋga ka di zaa sa lahi nyɛ hit movies n ti pahi o ni pun ŋmahi shɛŋa ŋɔ. A pa shɛli a ni gili n di wahala n chaŋ tiŋkpansi, ŋmanpirigu polo, Gonjaland, Sandu and wherever maa ka lala niri ŋɔ niŋ di zaa sa pahi. Di zaa bela actor la kpaŋmaŋ puuni because di zaa sa chemi ka bɛ wumdi movie industry maa yɛla. A understand yɛbu? So ŋɔnim maa zaa sa yi pahi ka di daa was kim ti yirina ni di ti kpaŋmaŋ pini, kpaŋmaŋ pi shɛli din yɛn kpaŋsi ŋun actor ŋɔ ka yuui na ka o niŋ gari o ni pun niŋ shɛli ŋɔ ka bɛ wumdi bɛ industry maa damli din ni tooi che ka di compete other industries ka lala bini ti yɛla. Ni ban criteria bɛn bi doli a wahala shɛli a ni daa di ŋɔ ni movie yini ka bɛ ku bɔri ni a zaŋ na. According to movie yini maa ka bɛ zaŋ loori ti a ka a kuli ti duhira. Nyin maŋmaŋ a ʒini ka lihi li yihimi a maŋ outside the picture of mani n-di loori maa mani ka di daa feevi. A bi lihiri ka di ŋmani kamani di di tu ni ban award scheme organizer nim ŋɔ bi lɛbi tɛhi di zuɣu. A yɛtɔɣa maa malila bɔhigu zaŋ ti ma. Ni m bɔhi a pɔi ka naan saɣi ti a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. No, man bi yɛli ni a saɣi bee n yihi ma pɔi. Maa ni n yihi ma ka naan Take yourself outside the box. Laa bini maa. Exactly. So that ka pa n yɛli di di viɛli bee di bi viɛla. So ka m mi bɔri ni m bɔhi nya nya like a ni kpe radio tuma ni ŋɔ a ku yiɣisim na kpɛri puuni bee shɛba n-daa tumdi li ka a gba nya ni radio tuma ni tooi favour ka ka kpɛ dinni. Ok, shɛba n tumli hali kaman ti naan Thank kana. you. Yeah. A gba ya. So a nya awards maa ni be shɛm maa. Ok. Shɛba n niŋ awards nima n ti naan paagi Northern region Ok. ti Dagbamba ka ti gba zaa niŋdi awards maa. Ok. Bee ti Northern, ti five Northern region ŋɔ ka ti start la awards maa. That's ok. So awards yi yɛn niŋ di malila di bini zaŋ, bini doli so shɛli piira. Jɛjiri ma gballi ni maa, lala filim maa ka ti daa zaŋ faali. So ti ni faali lala filim maa, ti mi daa ʒila tabi yi kpɛŋŋo n-chaŋ nimaani nti niŋ awards maa ka bɛ ti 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 Tamale-nim dini bee ti Northern Region dini ni nyɛ shɛli. Ti ni paai nimaani ka bɛ ti yɛn ti, bɛ daa bi ti ma awards maa. A gba yaa bɔ? Prince maa daa bi di tim ti ni daa ku dila awards maa binshɛɣu kam ba best actor ka n daa faali ka bi tooi dili bɛ daa zaŋmi ti n dɔɣiri kpɛma Ahmed Adam a gba yaa bɔ? So ni daa kuna n daa bi ŋmɛli naŋgban kpeeni amaa n gba daa mali soli ni n bo soli pɔhim zuɣu a gba yaa N yɔri vuri. Ka ka di nyɛla kamani Alhaji ni daa nya a kpɛm ŋɔ ka a bi ŋmɛli naŋgbankpeeni o bee a daa kuli lahi karimi o di nya Alhaji ti zaa yila luɣ yini na bee o shiri deserve li gari ma? Din che ka n daa bi ŋmɛli naŋgbankpeeni maa, awards bi ʒiya ni ninsal deserve li gara. Din ku simsi ni n di li ka nyɛ bia ka o nyɛ zaɣ kurili, di tu ni n di li. Laa ka ti Lala n-nyɛ kpɛna. awards. Kaman m mini a yi kpa awards, a gba ya bo, ka n nyɛ kpɛm ni nyini, ka awards maa simsi nyɛ m bia Man ŋɔ. bia ŋɔ, di Di tumidi mi simsi ni a zaa. di li. Di bi ʒimi ni kpɛm ŋɔ laa ka n nyɛli Exactly, maa. okay, m pa A nyɛli. gba ya bo. Okay. Amaa ti ni daa chaŋ maa, yɛli ti ni daa chaŋ ka bɛ ti zaŋ ti o. Okay. Amaa lala move maa daa dila best, best visual effects. Okay. Ka di best movie of the year. Okay. Ka di best actress. Okay. Ka di best DOP. Okay. Baa ka actor maa bi di. Mari a pa shɛli actor ŋɔ kpaŋmaŋ. N sula binyɛra maa because. Yɛm mi bi diri bi diri bi diri bi. Actor ŋɔ mi acti ka paɣa ŋɔ join o. Yi bi acti. Cameraman ŋɔ ku tooi, o ŋmaabu ku tooi wuhiri ni o dim binshɛɣu hoo. Maybe ŋun bala maa act di puuni gari nyin dini ŋɔ na, other one maa ni gari nyin ni act shɛm di puuni. Possibly. So a yɛn bo, That's so okay. ka n vaai li baɣili. All right. Ni daa kana, n daa mali soya, yɛn gba zaa tooi bo soya Okay. n-ŋmɛli naŋgban kpeeni. That's fine. A gba ya bo, amaa ka n vaai li baɣili. That's fine. A bee a na bi gbaai? No, n yɛri li. So pumpɔŋɔ, let's come to ti dini The ŋɔ ni. question, eh. Ti dini ŋɔ ni, ka n gba ti bi yihi film na. Okay. A gbaai bo, ka gba zaŋ faali. Ni zaŋ faali maa, ka bi pii ma pahi award scheme maa ni. Okay. A gbaai bee nom, ka bi pii ma pahi award scheme maa puuni. Exactly, yeah. Ka ti zaa vooti ka n gba zaa ti dili. So ma filim shɛli na mi yina luɣ shɛli polo Kumasi, filim shɛli na mi bi yina nimaani ka n gba zaa be awards scheme maa puuni. Ka di dili. Ka di be awards maa puuni. Ka n gba zaa dini ŋɔ. Din ŋuna Naawuni daa niŋla katari ka ŋun bi di. A gba bo, baa kaman ŋuna ka Naawuni niŋ katari ka n daa duɣi a di. Ka n niŋ katari ka n daa duɣi a di ka n di. A Bible. Awards maa mi ni start. Bin faali ni faali ka bi sokam ni faali. A Bible. Shɛba doli mi n-vihiri man yɛtɔɣa. Kaman wula n-vihi Like, yɛltɔɣa? wula ka a niŋ baŋ hali ni n zaŋla advert faali? Eh, mari ma definitely din ŋuna nominees maa bɛ ku nominate ka di nyɛ movie nima ti zaa ni bɔri kaman ti ni ʒiya ŋɔ ti zaa daa ti pa bɔrila yi movie nim maa shee ni ti lihi. Eh, man daa Din shɛli pun niŋ daa ka ka bɛ ti yihiri li judge. na maa. Ɛhɛn, Man din daa pun niŋ ka ti man tooi judge. ma bɔhigu m manager n-ʒiya ŋɔ ti ni daa niŋla premiere That's a fine. movie premiere di bi ʒiya niŋ va niriba na ti pali Yeah, duu yeah, yeah. ŋɔ. Sure, sure, sure. A ku boli a team ke ka ti ʒini watch movie maa Easy, i premiere. premiere li maa. That's So okay. ti ni daa organize mi n premiere ka sokam watch li. That's fine. Ban daa be team ban be n team puuni ka nyɛ paɣaba ni dabba bɛ zaa daa watch la movie maa. Board Hali ŋɔ board ŋɔ award scheme organizers ŋɔ gba mi bɛ daa mali li bɛ daa watch li. Ai man na yɛri a mi ŋɔ maa ni yɛn aya di daa niŋmiya ka n fa eh maa mi a yi zaŋ a movie ti editor ni o niŋ ka di ti paai saha shɛli ka time yɛn bi to. So lala time maa ni daa yɛn bi ti ma maa ka n bɔhi awards scheme maa time yɛn bi ti ma mi but n mi bɔri ni n be awards maa puuni so n bɔrimi ni n use advert ŋɔ n zaŋ niŋ filing maa so that judges maa ni ti bɔri movies maa ni bi watch ka n ti ka di watch a gba ya bi wum. So laa ka man daa doli process maa. A mi yi yɛn kpe binshɛɣu puuni di tumi ni a vihi because n daa bi vihi ka chaŋ Kumasi la ka bɛ ti niŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm. So since laa time maa 2013 m-bala bee 14 m-bala ka n learn lesson. Ka mi ni kaman ni ti yɛn kpe hours kam puuni di tu ni n di li because A nyɛ N pun experience nyɛ from somewhere. experience from luɣ shɛli polo. That's okay. A gba ya bɔ. Beautiful. So now back to n question maa. Yihi maa maŋ picture ŋɔ puuni tamba ni nyini n-di loori ŋɔ. Example ka n ti maa, a di wahala n-niŋ kam niŋ kam niŋ kam ka so ti zaŋ advert na n-ti faali. Ŋun na ʒin gili niŋ show possibly. A understand bo? Ka ku zaŋ advert na n-nabi ka bɛ kpuɣi loori buɣili ni ŋuni n-deserve li. Ka a chaŋ Ankara niŋ show, a chaŋ tiŋkpansi niŋ show, a chaŋ Waale Waale niŋ show, n chaŋ Goonjala niŋ show, n gili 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 hali ka tom stay in so many different movies of people ka nyɛ star actor di puuni ka di zaasa hiiti. Ka a maŋmaŋ ŋmahi different type of movies ka di hiiti ka so zaŋ advert na n-ti faali. Ka a yi yɛtɔɣa ŋɔ ka ti yɛri ŋɔ example like do you think di make sense A di mi niŋ ni okay Naawuni di niŋ tirila, ko? ti na ku yɛli binshɛɣu, ti bela musulinsi daadini. A mi ni Naawuni tirila o pini ni nyɛ shɛli bɔ? Sokam pini ni nyɛ shɛli. A gba yaa. So ti yɛn zaŋ Naawuni judgment zaŋ zali. O ni tooi ti a zuŋɔ, ka biɛɣu sa ni ka o ti a, ka n suhu ka o bi ti ma. Biɛɣu ni ka n lan suhu ka o bi ti ma. Amaa di bi chaŋ, amaa di lee tu ti yɛn lihi Naawuni yɛtɔɣa ŋuna di tu ni ti consider li m-bala bɛ o. No, mana, mana, mana yɛrimi ŋɔ. Ka questions. Ko ka questions. A din beni. Nyɛ ku maa maa maŋa. A gba yaa. So ti na zaŋ kana maybe Naawuni side maa. Okay. Eh? Di simsi ni di lan maa di. Ŋun zaŋ advert. Advert maa niŋ maa. Okay. Ma advert maa nyami yaa. O faalirili mi with reason. Exactly, yeah. O mi ni faalirili maa, bɛ bi yɛli ni advert maa ku tooi niŋ. Yeah, bɛ bi yɛli. Bɛ bi yɛli. So o ni ti zaŋ li dira ka taali n-nyɛ li. No, ka taali n-nyɛ li because ban criteria saɣi ti ni o tooi zaŋ advert So li. ka taali n-nyɛ li. Hali So bɛ n gba zaa ni yɛri a yɛltɔɣa shɛm, o ni pa yɛri a mi tiri m maŋa, ya ka taali n-nyɛ li. So din pa taali maa ka n lee yɛri ya, ya di tu ni di nyɛ lala. Luɣ shɛli polo kpaŋmaŋa ti daa wuɣi scheme jɛmbil la yi me bee di foundation la yi me n-tam ti bɔrimi ni ti kpaŋsi actor nim ŋɔ kuɣa puuni ka bɛ gurigi bɛ maŋa n-kpaŋ bɛ maŋa ka di nyam bɛ ni viɛnyɛliŋga ka bɛ yina ŋmahi movie suma ti Dagbaŋ ka ti zooi ka Maami vaai yaa, movie ŋun yi kani trailer ku tooi beni, advert maa ka ti booni trailer maa. Exactly, sure. Movie ŋun yi kani trailer ŋun ku tooi beni. Okay. So before ka lala niri maa ti zaŋ movie trailer maa n-zaŋ faali maa, which means movie maa beni maa, so di simsi ni o di. Labi O wɔ. ka kpaŋ maŋa, trailer maa bɛ ku deei li. A ku ka film, a ku tooi mali movie trailer. A gba ya bɔ. So di yi ti niŋ ka No, bɛ bɛ laari m-beni. So Because movie shɛli din yiɣisi yi di yi yɛla yɛla ŋɔ, ma ti nyɛ di trailer. But according to source, ni na bɛ edit na gba. So di maa trailer, ɛhɛn, so movie na n-tooi kani ka trailer din beni. No, no, It has happened. ma movie maa beni mi maa. Movie maa ka bɛ ŋmaai ka niŋ di, di ka yihi di shɛli niŋ trailer ŋɔ. So bɛ ni na, bɛ ni na editiri ŋɔ, di ku tooi niŋ. ka bɛ bi yihi li na. Baa di nya problems kam na ka bɛ pa keep li ŋuna, bɛ keep li mi maa. So now yaa, kamani ti ni daa watchiri yi movie nima, yi sinii nima din karigi yi dundɔŋ ni saandu, yi daa yi kana comedy aspect maa, hali advert nim maa puuni, yi ni nya ka yi yihi di trailer maa, yi yɛn niŋ li din nyaɣisi nyaɣisi maa ka yi yɛn yihi laɣim taba, din yɛn puuli ti ka ti chaŋ ti bɔhiri yɛla savelugu daadali. A baŋ la abu? So di ŋmanila kamani ti yɛn doli trailer, at the end of the day ti yɛn watchiri la movie biɛri bee award movie biɛri. Am kamani chaŋ n laani ka a chana. Ka reason maa been that bɛ yɛn yihila all the juice, the juicy part in the movie n zaŋ make trailer ŋɔ ka a lihili ka tɛhila salima ka daŋ kuli chaŋ ti nyɛ A chɛri ka ti dalima. yɛn zaŋ yɛtɔɣa maa n dani maa. Oh, okay. A yi yɛli ya, ya movie trailer, Okay. movie yi kani, a a bi ŋmaagi movie, Okay. a ku tooi mali trailer one. That's okay. A mi yi zaŋ trailer faali, ka trailer maa ka bɛ yɛn yusi jɛja. That's fine. Judis maa yɛn deela movie maa n jɛja. Okay. So bɛ yi deei movie ŋɔ jɛji, ka di bi simsi gba ni bɛ zaŋ a pahi di puuni. Ba di yɛn jɛji mi before ka naan ti ya i code nim hoo. Okay. Bɛ bi watch film ŋɔ, bɛ ku tooi ti a code. Bɛ bi watch film Film, maa. film, film movie ŋɔ. Okay. Bɛ bɛ yɛn choose a niŋ di puuni, bɛ yɛn ti bɛ ti ti a code ni nyɛ Okay, shɛli. okay. Ka advert ŋɔ ŋun nyɛmi yaa, n pahiya. Okay. Din na ko n qualify. Din na ko n qualify ma kama yaa, like n faaliya, Okay. faali ŋɔ ka n zaŋli niŋ o. Faali maa. Let's say, bɛ a yɛn chaŋ ni a ti niŋ bini. A Shɛhira chaŋ din na ko n wuhi ni a mali di movie. Kama yaa, a yi chaŋ ni a ti fiili form, ka a fiili form maa, ka bɛ ti zaŋ a foto zuɣu ŋmaa zaŋ niŋ. Ma bi naan tooi yɛla yaa, ni a zaŋ maa full picture tabili. A gba ya bo. But foto zuɣu ŋmaa, din ko yɛn chɛ ka bɛ baŋ kama yaa, zaɣila yaa ka zaŋ o maa, o form bɔŋɔ. That's okay. A gba ya bo. That's fine. So di niŋ ka n zaŋ movie maa, trailer maa, n zaŋ faali. Mi ni na yɛn zaŋla full movie maa na, ka bɛ ti Judis maa ti naan watch li, ka ti di marks ni nyɛ shɛli, ka naan zaŋ ba pahi bɛ bini So maa ni. trailer ŋɔ ka bɛ watch ka nominate a bee Movie ŋɔ ka bɛ movie maa watch ka ka bɛ watch nominate ka ma, nominate a? ka trailer. Oh, okay. Trailer ŋɔ n use li mi niŋ filing, ka lee zaŋ movie ti ba ka bɛ use li ka, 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 That's ka naan okay. pa Di pii saha maa pahi. saɣiti ni n tɛha so yi ti ku zaŋ trailer di ni di kali ŋun di wahala niŋ kam ŋɔ zaasa nyin sani di ka problem O ku tooi zaŋ movie maa trailer di bini hoo, wumma, wumma. Okay, so now o ku tooi Amaa mi yaa, a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n mi mi ni kaman yaa, a daa pun malila side piligu maa because a daa boli n opponent nim na pam ka bɛ ti ʒini kpe ŋɔ n-di fiila. A ni di fiila maa, a daa na ʒe m-boli ma. Amaa zuɣu o bɔri ni a bɔhi ma yɛtɔɣa ŋɔ, ma nyini n-call ma ka n kana maa. So di daa tu ni lala time maa ka a boli ma kaman boli ma ŋɔ na ka n ti neegi a nintaha. So n ni neeri nintaha, bɛ ni daa yɛri a yɛtɔɣa shɛli la, din na bela a mind ni noo. So man ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ni n neegi a nini ŋɔ, nyini mi nyari li. A gba ya bo, a ni boli ma na ni n ti di fiila ŋɔ, ni ka a ti fo n-ʒi kpe ŋɔ, fiila maa ni chaŋ. Di ku tooi chaŋ. So n yɛri a mi yaa, before ka so zaŋ movie n ka zaŋ simple idea, a nya kom ŋɔ ni zaya ŋɔ, ko gaɣili ŋɔ kɔŋko yi tam kpe ka Vena ŋɔ bi tabili, din tooi nyɛ Vena nim product. Di ku tooi nyɛ bɛ Di ku tooi nyɛ bɛ product. A gba ya bo. So man zaŋla advert ŋɔ n zaŋ faali niŋ bɛ kaman yaa, di di wuhi kaman yaa n kpe n kpɛna bɛ system maa ni. N be system maa puuni. That's fine. A gba bo, binshɛɣu din nyɛ system yɛltɔɣa, a gba bo, a bi ŋɔ ni zaya ŋɔ, ka din ka a piiri kuya maa ni maa, ba kuya yaɣiya di puuni. Kuya maa zooya A bi pam. piiri niŋ player maa puuni ka di play din neei, to laa ka n bɔri ni a baŋ maa. N yi mali movie, ka mi ni kaman yaa movie maa beni, but ya use la advert ŋɔ n zaŋ niŋ a gba ya bo dini n-nyɛ picture dini n-nyɛ photo zuɣu ŋmaa n wuhiri shɛhira tiri organizers la ni bɛ di puuni bɛ a baŋ ya shɛm maa N nyɛli zaasa maa ni hali man yi yi di awards maa ni gba o. N a bi yi din ni bɛ din ni. Ni bɔhiri shɛli maa nyɛmi ya ni bɔhiri shɛli maa nyɛmi. Now ma a pa explain ya ka ti understand. A mi bi bɔri ni a understand li. No, di pala ma, ma ka man understand bi ka m bɔra. Din nyɛ day one salima nima a yi ʒini yɛli shɛli ŋɔ, bi yɛli di zaasa ka ti understand. Ka ti argument daa lee nyɛ yaa, di ŋuna moving forward, di tu ni yi try n adjust criteria maa. A baŋ la abu maa mi bani n-kpari bani n-su a wɔsi I'm coming. No, no, n ni labina di puuni because yi ŋɔ yi kuli ʒimi ni laa ni o lahi yɛn nyɛli so we will come to that. Wumma so we will come. So a di tila example shɛli a di tila example shɛli ka example maa nyɛ kamani. Award scheme nima n-niŋ niŋ a pa shɛli ka ŋɔ ti niŋdi maa. So henceforth, lala particular din niŋdi ŋɔ ti moorila buɣim maa luɣ shɛli polo ka kpuɣiri inspiration maa luɣ shɛli polo. So there is a need ni bɛ doli zalikpan shɛli din daa pun beni maa ni dola. Di mi ŋmanila scheme nima di dii bi doli lala ka issue maa nyɛ kamani now Sokam zaasa ŋun kpa o daa award scheme ŋuni yɛn bɔri ka zaŋ o ni mali criteria shɛli piira n-zaŋ pii. Ti mali different award scheme nima kamani di kana yila yaɣili ka shɛba beni bɛ ni yɛn doli sochibi shɛli pii best rapper ka din ka shɛba ban dola. A understandable? So di ŋmanila kamani ti yɛn yɛli ma laa ka di organizers ŋɔ gba ʒiya. Ni a chaŋ hali di di yuli maa India the same way ka bɛ gba dola. So di ŋmanila kamani the idea of India nim dolila ŋ-ŋɔ piira so shee ti gba doli li piiri maa. We think it possibly might not be right. Tinim su award scheme maa so chaɣ ti develop tinim maŋmaŋ criteria shɛli din yɛn favour ti niriba maa n-zaŋ n-ti ba because India nima bɛn kpa award scheme maa din tooi niŋ ka ban bi kpalim ma ni bɛ improve quality ka encourage actor nima but yinim niya ni agenda ni nyɛ shɛli m-bala maa so yi ti mi ni agenda ŋɔ dini yɛn n-tin ya criteria shɛli yin yɛn zaŋ use ayi so dini n-tahili ka m bɔhiri lala bɔhigu ŋɔ ka yɛri ya Ti tammi ni hali a daa beni ka di ti kuli lihi ma normally di niŋ ka overall actor, overall actor hoo kpɛma, overall actor di niŋ ka o definition kuli yɛn nyɛ yaa film yuli booni dabisili ka o zaŋ faali ka kpaŋ o maŋ dabisili maa puuni ka ŋuni n deserve overall actor n gari ŋun kpaŋ o maŋ film yuli booni dabisili ni. N gari ŋun kpaŋ o maŋ sili I'm coming. Let's make things No, clear. I will come, I will come to you. O last question m bɔŋɔ ka Category ka shɛli n Ahmed I'm Ahmed coming. Takuro ba o. Example, no, ma Ka ma overall ma ma actor buni Takuro ka ŋɔ. a zaŋ doli o. Example ka n tiri ŋɔ hoo. Relevant actor ŋun relevant yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Do we have such category Yes. in our scheme? Ma din nyɛ popular maa. Tum No, tum ma bɔŋɔ yaa. popular be di ko. A ni tooi mali yuli hali ka ku zali yuli paai. Ka di bi stay film nim ni pam. Popularity din ŋuna kaman ti ni ʒiya ŋɔ, a ku chɛ active I'm sure in the next 5 No, years no, you no, still to be ko popular. booni tira maa. Let's, Bee ka la? let's, let's, You still be popular. To to chaɣ n yɛla. Ehe, Shɛba so a yɛliya. so Shɛba a shɛba yɛliya. so salima Wumma, sali. shɛba a yɛliya. Eh. Eh? Ni di ni di di tumi niŋ faali most popular. Okay. Ni ka chɛ overall maa. Ka mi yɛliya ni n bi be film ni five ni 7 years n bala niŋ ka film ni. So ka a mi ta example ni a ni tooi paai 5 years boo ka bi niŋ movie Ka man nyini ka bi ka a lan Ka na ku niŋ popular. ka na ku niŋ Popular. popular. Ka na ku niŋ popular. Ti ni be shɛm ŋɔ. Yeah. Ti in No, maa yuli yi ku zani di zanim maa. No, popular shɛli a ni yɛri la, eh, din bela di kɔŋko hoo. Eh, di yɛn kana kaman yaa ti movie industry ŋɔ, Okay. a ni yɛn niŋ popular shɛli ka tooi faali most popular maa, Ɛhɛ, din be di di ko gba bela di eh, kɔŋko. bi criteria. Maa shɛba shɛba dolimi kaman yaa niŋ bi Okay. ku bukaata shɛli. That's So ni okay. di tumi ni m-be most popular. Din maa di That's ku bi okay. tu ni m-kpe award scheme maa puuni. That's fine. Di di ku bi tu ni m-be award scheme maa That's puuni. okay. Chaŋ labina ni Salima sani n-tɛha ka ka din ʒili ti gba m-bala maa. Ti ku ti ku kamina ni ti di ti ni yɛn kpɛla award scheme maa ni. Ayi salo sa. Yes sir. N nabi ka piɛri tuma. Ayi, di su. Yɛla yɛla maa chɛri wuli. Inshallah Rabbi. Yuuni ŋɔ ku teekim ti launching maa daa nyɛla din chaŋ. Ti zaa sa daa kana ti di shɛhira yɛla maa ni chaŋ shɛm. Ba yuuni ŋɔ dini n-daa beni last year maa bee dini n-daa kani last year maa yuuni ŋɔ ka beni ku zaŋ pahi pahi tan update ti ka ti naan kana kpe bɔhisi maa puuni. Zaŋdi paɣaba din ka ŋmali tiri kpiɔŋ la Naawuni na karibu na so ŋun nam du ka galisi. Masha Allah. Ni o ni ti ti alaafee ka ti laɣim kpe. Ti suhiri ni o zo m-barinim ban be ashibiti ni, ban be yinsi hali ti tabili tiŋkpansi. Lala ka ti lahi suhiri ban daŋ tooni o zo m-ba nambɔɣu. That's why I mean. Before ka yi kpɛri puuni, a yɛlila ni musicians yɛli ni um, 8 weeks m-bala maa ka ti ku guli. Ni m bɔbi ba pam ni bɛ nyɛ nua ni nua. To zuɣu kpintali ka bɛ wuhiri maa. Aba. Let me, let's be frank. A chaŋ n sabi yɛtɔɣa ŋɔ din lee actors versus Just go ahead and do it. Actors versus Go ahead and do it. artists no, bɛ mi gariya. No, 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 Bɛ muya, bɛ gariya. Yeah, but Baansi maa zooya pam. Bɛ ku saɣi ba kpe ti yɛla di kana lala Ka di nyɛ bɔ zuɣu? Ah, ma population, ma maŋ mini ti gaba population wala. Ah. Zaŋ chaŋ yaɣa din polo. Are you arguing that actors, actors gari musicians population? Mali kana gba n-kpee ni. No, explain to us. You have to convince us. What shows? Okay. Ti ku laɣim young musician from 92 hali ti baai zuɣu, bɛ paai thousand, bɛ paai 200. Okay, in numbers. Ka population diri what? Oh, okay. I thought kaman ban mali fan base gari bɛ kpee. Ah, ma ba gab, ma ma mi ni bɛ paai ti fan base. Ah ah. Oh, is that something you don't do research? No, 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 no. It's Ah, no, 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 A no. research maa zaŋ na kan karanta Okay, fine. Let me explain this up. Eh, it's just that Try to understand very easy. Okay, talk. I music. Eh? Ti ko yɛli ban daa so mali fans that are highlife musicians. Masa ka ba kɔhiri copies. Paaki ŋɔ kpɛrila ala capacity. Eh? Ala capacity ka di kpɛra. It's about 24 plus thousand. Ka di na mi kpe full half. 360 di na ʒin kpe. To ti kɔhiri ka sa 20,000 copies. 20,000 copies. Copies. No, yi kɔhiri garita n 15,000. To a di shɛli so bɛ so ka bɛ gati fans. After artist nim maa bɛ album nim streamer Hali half. 7 million. Hali half bɛ Bɛ mɔti. album nim streamer 7 million nima. Good. A yi yɛri shɛli ŋɔ yaa. Let's put it in context. Bɛ binyɛra stream 7 million nima. Through media ŋɔ n-ti ba la opportunity one. And two. Okay. Bɛ dini maa bɛ ni nya opportunity shɛŋa ti bi nyari la. A yɛn ni ti zaŋ 8 weeks baya ka gbubi ti maa. Understand ya? Di zuɣu ti ni fan base ban doya bɛ bi nya soli ni bɛ tooi yɛti bɛ yaa stream lala. Understand ya? Bɛ bi nya lala soli. Because ti bi maa ni diri arziki shɛli music maa puuni di bi diri lala. Lala. Oh yes. Okay. Ai maa ti zaɣ ku shɛli bɛ ka bɛ chɛ ti ŋmɛri li dee binyɛra bahirina ka bɛ niŋ ma ka laɣ shɛli ka bɛ dira. So ni tooi ku ŋmɛri yili yinga ka kana kpe ŋɔ ni a ti niŋ o interview. A gba Movie, a chɛ ti start movie yɛltɔɣa ni a ti maa Ŋun film. piligi bi dali na bala ka ŋun zaŋ na ni It's not going to be easy. That's fine. Hali piri ka bɛ laɣim ka ba ma mi bi niriba n-sɔŋdi ba maa ka ti so ma ti So niŋ movie. just state 3 points in So ka at least 3 din wuhiri kamani yi gariba salo. Pahi sɔɣilo. A yɛlimi ni tuuli yi kɔhirila 20,000. So can pull in order. To ti wumda. Sometimes you people are lazy. You no research about it. No, I'm very serious. No, no, no. What shoes? Saha ga kuna active. Yɛtuma, no. A yɛli yɛli ba yɛn pila. No, I'm coming, I'm coming. Cha cha na kpɛni kpɛri pala high presenters maa ni vexi. A mi kamani movie. Kawa Stone daa mali o program shɛli On and On on Sagani TV. On and On who? Dini n-nyɛ first entertainment show apart from o yuli maa Cyber North Us ka o daa niŋdi best 5 movies of every week o daa niŋ li mi. Man daa producer la show maa. The reason why ka m mi kamani yi kɔhiri gariti maa n daa yi gindila the top notch cassette store shɛŋa din be Yaŋ Gbaŋli paɣa store zahim suma ma dini n-nyɛ din Afa Tahiru bee Director Tahiru sani maa Babu daa maani nimaani n-da a mi dina beni bee Alhaji Amaru store maa bɛ sani. Zahim suma sani maa bee di ku ka che Director Tahiru sani maa. Ɛhɛ, ka kpɛri hali dee o yuli maa. Saɣiri gungɔŋ sani ala places. Saɣiri gungɔŋ, exactly. Cha, let me just Bɛ nim explain. zaasa n-deeri n-deeri list. Fine, fine. Exactly. So, ka suma ka ti pili research niŋbu. Ɛhɛ. I am movie. How musician be part half when we talk of fans? Explain to us. Prove Simple. yourself. Ma bu bɔri la explain. Tɔn wumda. I am movie ya. Eh? Cha, se, director gafara biɛla. Cha, n ku yɛli yɛltɔɣa shɛli. Okay. I am movie. Di pa din yɛn din niŋdi show. A gba ya. No, bɛ di niŋda. Wummi binshɛɣu. Tɔ. I am movie show. Bin yɛn niŋli movie show. Di nyɛmi kaman yaa maybe a mini a paɣa n yɛn ka a ti ʒini lihili. But a nyɛ ban yuundi ban kpɛri Show nima, show baansi kama maa dina. baansi maa dina maa ti young boys taba kpɛrili. A gba ya bo. Okay. A mi yi kana ti lihi lala young boys maa bɛ kɔɔli timi ka dari ti kasɛsi nima. Ba maa So an bɛ niŋli ka di nyɛ kama yaa music way maa. Ŋɔ o bɛ n kana. Amaa ŋuna bɛ dari ti kasɛsi nim maa pam. Baansi ŋɔ gba bi dina la o. Baba, can I explain this in very quick? No, but understand Shem. I acting here. It take a, the Katima cross all category of human. From Ninkura, Ninsaransi, Paɣasara ni nachimba ni bihi. That's okay. Understand eh? Music bi chaŋ lala. It does. Oh, is that San Pansolo? Okay. To kuma yi ka ku pente bo ni ŋun yɛ fans Ghana ko bi mi o. Ah ah. I'm telling you, there are millions Dagbaŋ ŋɔ. Dagbaŋ. Naawuni ka yɛra maa. Dagbaŋ. Ka so ku lahi beni ka bi mi fans Gada. Naawuni there are millions ka hali ka dey thousands. La I'm telling you. Sabdim pumpɔŋɔ gba. Wula ko yɛn kuma o mali la sa do shɛ wumdi yila. Lala. Okay. Ma yi daba daba yi bi kum na ko to shɛ di to ayir na ka ti nyarili. Lala. Yes, shɛbili shɛbili o ku ʒili o yɛn wum yili shɛŋa maa bi bi tiba laa message siya so ku tooi lahi wumli. Din nyɛla fact. Hali bi ku laɣim yɛn yɛli ba ma ba understand bi mi I see. Di bi sɔɣi. I see. Ma ti nara tira mala high life fans. Bi lala ban daa gbubi high life maa ni lala fans base maa bi pirigi bi mi ban chani ŋɔ. That's fine. Ka bi fans gadam n bo Makasio n bo Gobe T na ka o ku tooi baŋ o. Lala. A understand ya? Ka ka di niriba be Dagbaŋ ŋɔ. Mam ku tooi kali. Hali ni mam maŋa a yi yuli suyuli a yi nya di ku bemi hali a yɛ saandu a ni tooi kpe ni ti gba ka o niŋ bi mi ni fans gadam maa ni o ku wumla yuli bee ni o bi mi o. La. Amaa. Amaa o wumdi o yuli. O to ma you see there are two things. O wumla yuli. Okay. Shɛŋa bɛ wum yuli maa o bi mi o ka che ka o kuli mi o abada. So dini m beni ŋɔ ti mali shɛba ka In bi wumdi. acting, in acting, yi ti ku mali shɛba o bi wum yuli maa o but in acting yi ti cut him across all top maa zaa ti shee tiŋgbani ni. Okay. A sani ya? I see. Immediately ka bɛ ku boli gonda, they know the picture because video n-nyɛ li ka bɛ lihiri fili fili That's okay. ka nyari di binshɛɣu kam ka dari li n-chani ti pari lihira. A di sani ya? So di ku wuhimi ni gariba fans. So ka n yɛla yaa, a yi ti yɛn kamani a ni buɣisiri ni a ni chaŋ live streaming bɛ tooi nya 7 million lala niriba maa bi ka lala YouTube channels maa. You don't have time for such. I see. A sani ya? A yi yɛli ni paaki kpɛri kazala, lala niriba maa ka time for lala binyɛra maa. Okay. But tinim products maa yaa, they buy it in the home and watch. So n tooi da ka sani kpuli ka ninvuɣ pia lihiri li. Bɛ zaa nyɛla a fans. Understand ya? So ti ʒiri ya ti ni ʒiri fan base shɛŋa, bɛ galisi gari ban ni ʒiri fan base shɛŋa. Ti difference maa nyɛmi yaa, they are able to control theirs. Ni tooi laɣim ba ka a nya ba, amaa ti ni na bi tooi baŋ ti yɛn do so Ka tooi a mali control fan lala base ka niriba. ku tooi control ba, amaa ka fan base m-bala. Ni ka ti vuri tab kanna maa, fan base m-bala. Because ti ni ʒiya ŋɔ, A ma ni yɛli fan ti base ku yɛli ni m-bala. kamani let's say fansi kɔŋko bee Maka kɔŋko, o yimina ti zali show. Actor nima ayi mi zaa laɣimmiya n-yina nti zali show ka di nyɛla di zaasa dahi yini n-kamina n-kamina. No, chaɣ naai ka a chana, chaɣ naai ka a chana, chaɣ naai ka a chana, chaɣ naai ka a chana. Ka di nyɛla i zaasa laɣimma n-yina nti zali show. Fansi bee Maka kɔŋko dini maa dabisili dali ka di zaa yɛn niŋ saha yini, ka di zaasa yɛn niŋ dabisi yini. Yi mi ni yɛn kuhi. Ton kuhi. N po na fansi le Bɔnda Salman Abdurrahman Banima. Bi bɛ saɣi, bi bɛ saɣi gba yila bin niŋ. Underground artist n daa niŋ show paaki ni ka di kpɛ maa. Underground, Adosh. Underground artist. Underground daa No, niŋ. ma baansi n daa sɔŋ. Ah ah. So maa wala ti yɛli Naawuni zuɣu, o ni promote o bini maa, baa ŋun yuli daa yirina ka doo maa kpɛ maa, ŋun mali lala baŋgi maa No, yuli. Agbosh knows that. N yɛla mi yaa, no, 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 di zaa mina show, bɛ ni organize li ka di measure yɛltɔɣa shɛŋa. Baa ŋun yuli daa ku yirina m-pahi ka di ku pili Agbosh, ka bɛ niŋ o zuɣu ka bɛ guuri kpɛri show maa, ku tiri o lala baŋgi maa. Maa ti malila ŋun yɛn attract fans maa ka. That's fine. Maybe ka mo ti na di perform, ŋun mali lala baŋgi maa yuli. N je ni n yɛli kpe Agbosh taali puuni, but then Agbosh ni ʒiya ŋɔ, Agbosh ni ʒiya shɛli ka a yɛn kpe. Ti mi Agbosh daa niŋya hali, hali n-ti yihi ma ka a su flyer na. Din niŋ zaa yaa. Ni the king has confirmed he has ABCD It and has all that. nothing to do, di zaa yɛli. That's. Mak, di daa yɛn Makasio zuɣu ka show maa daa kpɛra. Makasio yi daa yɛn trend mi gari Agbosh. No, ma Ti mi ni yɔŋɔ, ti ku mi ka show nim shɛŋa ku beni. That's fine. Ka yaa bɔla shɛb tabili li That's ka di okay. tiri trending. Okay. But Agbosh ŋun bolo ŋun turi waa zaa daa ku nyɛmi yaa actors. Agbosh bɛ o. Actors yɛn niŋ bi show, Okay. actors yɛn niŋ bi yaa kaza. Okay. A ni saali bo ka di kpe. Okay. But look at Agbosh zaashee. To di wuhirimi yaa ni yɛla ni a na san shɛm maa nyɛmi. Hali o gba daa zaŋli mi la yila gba. Ti, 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 let to he, you see the plan. Problem maa nyɛmi currently, ti ni na building shɛm kanna nyɛmi zuɣu. Gonda yɛn niŋla show ti na ʒi kpɛ ŋɔ o na pam pa pira shee na booni o yuli ka bi understand la celebrity sin ʒi kpɛ maa Gonda yɛn niŋ show ansani a di so ŋun yɛn bo o yɛn program o show maa shɛm o ko yuli yɛn kpɛ n pali paaki maa ka di ka doubt di so di pa kpaŋ la o yɛn zaŋ structure di shɛli n perform nimaani ka yɛli yɛn ti saha ŋɔ ti ni chɛli n na nyɛ shɛli n bala di pala kaman how to galvanize fans maa kpali nyɛla ti problem understand point maa o. Ti lan ka lala problem. That's fine. Bɛn bɔŋɔ, how do you make it so attractive ka di maintain Okay. Because Agboshi daa organize li, every actor kam daa dola gbunni suhiri aduwa n Naawuni beni di kpɛri puuni bɛ ku bɔɔ yi. That's fine. Answer ya. Because ma the first time ba ka individual actor Yeah, organize Oh, la yeah, yeah, so yeah, we yeah, have to pray that way. That's fine. Because di malila binshɛɣu shee pilo maa ni niŋ ka di Yeah, the fail fail, to a yeah. ti kana second a ni yɛli je. So a kpamba puhiri a Answer ti le yɛli o. o daa bi fail. No, he was able to perform his part because o piligu n-bala. A ku tooi di zaŋ kpe ni a zaŋ li judge o That's fine. throughout. Understand ya? So, Beautiful. to Thank you, difference, Damsili ŋmɛri to namban difference. kpeeni. Baŋgi ni kpɛra ka a kpɛra. Naa So gafara mala daa shɛm. boli ma ka di kpɛra ka ti ku understand taba. Ti difference maa ku nyɛmi yaa. I sɔŋla baansi ka bɛ tooi understand bɛ tuma maa ka program li well. Okay. Amaa ka gaŋ ti a mi a zaŋ 8 weeks n-ti ti ka zaŋ li ŋmɛri nyɔɣu. Wait, 8 weeks ka yɛltɔɣa bihi m-bala. Yɛltɔɣa chɔŋ gba m-bala ka yɛltɔɣa mali 8 shɛli weeks. bali. Wula ka a use entire 2, 3 weeks, 2, 4 years at musicians ka zaŋ 8 weeks ti actors Mama ti ka discuss ka yɛn proud of it. Di bi tum ni nyɛla week ŋɔ, di bi tum ni nyɛla week ŋɔ musicians, next week actors. Why is it that Sanu Sector are doing that? Ka yɛn ku to mix li. Di naan ku niŋ mi Eight ka solid weeks m-bala Di maa naan ku niŋ o. awards kana ka bi piiri shɛba ni bi kana ti yɛli bi noli ni yɛltɔɣa ka bi vooti ba ka bi booni shɛba. No, no, din bi chaŋ. No, no, So no, no. lala No, bi ku piiri bi ku piiri Tozarima, Tozarima, no. N chɛ na address a yɛltɔɣa ŋɔ maa o, di zuɣu ka n ni ku la ka A ku shili. tooi address N daa bi boli so ka o kana A ka ku n tooi niŋ bi o boli so. A ku tooi N bi daa boli boli so. so. Kara mani ku yiɣisi kana kpɛ ka a niŋ ma interview. No, ni bɔhiri shɛm maa Mani nyɛ yiɣisi kana kpɛ ŋɔ yɛli Naawuni zuɣu. Mani ku paɣa n so ka kana kpɛ di saha sa niŋ ma interview. Before ka di ka awards night maa naan paai ma mi interview. N bɛla kpɛ o ku bɛla yiŋɔ ka Accra n friend ka o call ma je the next day morning ka o call gbaai ma Okay. ka yɛli ma ni saha sa sabila yɛltɔɣa shɛli Facebook Okay. ka n buhi o ka n buhi a screenshot li Okay. ni o bi screenshot li. Ni yɛltɔɣa. Ka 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 kpɛ ni o chɛ ka o screenshot li bahi ma na ka kpɛ ka di ka eh, headings maa ka di ti change ka di ti change a daa yɛli mi ka di ka di ka di nyɔhiri ma Di daa bi nyɔhi, Di daa di nyɔhi ma a change li So shɛli that ka misinform ma. Wula ko Do you know misinform? something? Do you know something? So bo zo ka daa change li N tell bo zo ka daa change li di daa bi nyɔhiri ma bo zo ka daa change li. Yɛlɛ ŋɔ n sabila ban be overall actor category ni laa year maa I understand ya ka sabina ka ti tam ka bi sabi a yuli pahi I understand ya listen ho listen dim suɣulo ka tam ka bi zaŋ a yuli pahi ka post li ka niriba call ma naa gba nyɛla nominee ka n kpe n ti labi edit a yuli niŋ di puuni so hali screenshots maa di maa daa ti send li tima gba Yeah. Can you remember ka n kpe n ti edit to amaa a nyɛ kamani awards maa ni ku pili ban doli ma kamani ni tiba interview ka bi kana n ti ʒini n canvas for vote ni yɛlimi ya man dee yi piligi ni interview niriba ka yi kanna ti yɛri ya vote mi ya ma vote mi ya ma at the end of the day n ku tooi interview sokam Yeah. n mi interview sokam ka ti kpali ninvuɣu yino laa niri maa mini o dimli ku tooi kpi Yeah, for sure. Understand ya? For sure. So director Anas saw me. Or I yɛli ma interview yɛltɔɣa n yɛli ma kam kan yɛlo look Anas n ŋɔ zuɣu ka n ku tooi sabi Facebook n yɛli vote mi ya zaɣala n ŋɔ zuɣu ka n ku tooi ʒili so n program zuɣu n yɛli vote mi ya zaɣala understand ya amaa din nyɛla awards scheme maa naami din ŋuna So awards scheme maa ni naagi bɛ how many months? Awards scheme maa ni naaya Ya bala you awards scheme to awards scheme maa ni naaya nyina n boli yɛli maŋli ʒiya ka n boli ŋun ŋmɛra nangban kpeeni maa na ka o ti yɛli How many times? n bolo ka n bolo la yaa ni bolo la n ba pira yin ku to n ba yɛra. Tell me to come here and say binyɛra maa ti ya I was gonna call you that day. Yin ku la to n ba yɛra ma, o ya ka n ba yɛra ma. A yɛra ma ni no na di ŋuna a daa tɛhiri ma ni n bi niŋ adalci amaa pa believe ya ni n niŋ adalci. Bin daa kana you saw it bi daa bi nyɛli easy. Bi maŋmaŋ daa saɣimi ti you Afresh n nyɛ o o o yuli maa o piɛrigu. At the end of the day Afresh tim tim doli criteria nim maa he testified that according to the criteria you deserve it. I understand ya bo. On this same program. I was one that was responsible. But explain it to somebody. So you were not That's all. Nyumla tibla nidra. Because I can organize our post bin ma wula ka bi yɛla. No post. No, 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 you told me that. Yes, I got 1,000. O boss ma ku to verse got 1,000 ka awo so ye to akarinne. So I ra boy ma kan kana ti jini. Bi bi wun di wun mo nwen ya. Awo so ye to. Ko nye ko nye awards organizer. Organizer, yeah. Ka bi yɛra mun defender la awards scheme ma. Ama bo bo ba yɛra ye to a shɛŋa tiri ma la ka dem ka bɔhiri ma question. So ani ya maŋli. Di pari zuɣu. Ani ya Ana maŋli. kpɛri puuni. Ani ya maŋli. Ŋun bɔŋɔ gbubi di ya maŋli. As din tahili ka a dingari nyɛ maŋmaŋa. Because ŋuni n taali. Ŋuni n daa vote ma maa. No, ma ŋuni n taali. Ŋuni n daa vote Ŋun ma. kira ti ya announce a Vote winner. mo nda kpa njiti. So bɛ yan arrest. Maka vote. Bɛ yan arrest. Bɛ yan yɛn ni ŋarili bɛni mi. Ka vote. A ka nyɛ ni ŋari taa maŋa. So ŋari taa maŋa. So ŋun ka ti yan So you don't get point shɛli bo ya Ŋun ti kula bo. ka yɛltɔɣa shɛli. Ba ala ka. Bɛ yɛli ka yɛltɔɣa shɛli di wala ku kɔhima di yɛltɔɣa. Ala ku question ma. Papa, Ni ku kari yɛltɔɣa. A ke ma ya shɛli ya. A ku to di nam na a ku to di nam na ke ni yɛla na ba. Bɛ yan ni bɛ ŋarima bɛ ŋarima taa ya. Yi nu kari. Bɛ yan ni bɛ ŋarima taa. Ban ŋaribu ka di yɛ Ba hold ta ni ka responsible. jima o. Amaa ka nyini. Di mutu na kpɛri saha maa ni. Jɔn ka nyini ŋari Let's taa end maŋa. up with this musician. Yeah, So I told you, ni yɛla shɛm maa. Ni ti mi ba difference nyɛ ya. You don't talk to my plans. Propagate propagate the music bin ma in the sense that ka so kam ni tim ni le. That's Ka bi fine. yaa dali labni. Bɛ sɔrɔ wes ka shɛli nyɛ. Kpɔmi kpɔmi now no ku yuje ka ku zaŋ a ma bɛ jɛti. Look at the trend these days. Eight solid weeks. Just look at the trend these days. Kari ko ba mi online high TV bi a kam. Awo yɛrɛ na ya ya zaŋ sɔmi na ku dan to That's right. Have you seen it? A ye ti da fa dɔ shɛli la o. Ŋun noo yɛlimi ya eh? Ŋun pa kpɛ ti na maa ni ka o pa baŋ ni problems maa No, So can So an daa bi kpɛ ti ka zaŋ laa yuma yuun baliŋ maa zaa zaŋ tiba maa wula ka a maŋ ni ti mali problem. So dini kpɛ ka o yɛli kaman an na ti Yi yɛla yɛla na bi shɛli maa kpɛrimi. di di tu ni di gari ele yɛla na bi dini kpɛ ka o ya No, di no, no. kpala yɛrimi na ti ti shɛli maa di pɔrimi o ba o lahi yɛrimi naa di ti ti mɔ ana nyɛ din gari la. You say say but complain la. Te chairman. They Okay. should stop complaining. No, but You keep complaining the crack complain la o man. In the music ma come you get there you need chalo. But but try ma. Ye niŋ la film maŋa gariba. Why not? What shows? Ah, wula bɔ ne ta le ka le ye min yɛrɛ opportunity shanga. Ay, mawiya. Naawuni zuɣu a di a ba fa ye. maŋ ŋɔ eh? Gadam ni kpaŋ doo maŋ ŋɔ o yira bi chani hali yaa. Bɛ yi baale. Ka niriba bɔri di shɛli ŋmɛra ka bi ka bi ka bi booni. Di nyɛla movie So a gba zaa yi ku niŋ yili maŋli chaka yɛla binshaɣu. Tɔ. Last ball o bɛ Yeah, o ka yaŋɔ. No o ka yaŋɔ. Yeah. Ko o yila trainer te bi Trainer, trainer, yeah. O niŋla bin maŋli so o b'a ko bɔri n'o yɛla ma. Ma ka so du ma ni ma ma ko ko ka ko ko bɛ ɲaga. That's okay. Ah, in the movie industry for ah, out of P two best actors ka ko abu ko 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 industry ma. Tan kala ya. Aku kabila ka ti hanyu so ka ta kala Yezo sa. ya, yezo ya. So ba mi bitu bitu amma ka tu ma ho ba ke so abu bor interview ni no bo ba ka yo interview. Tum me yiri ma ni ya de ko chang. La. Bi jang ni la ya ka. Zum na o de cha ya da chi. Eh, ne sira mi wɛlɔgɔ la n pii. Yɛrɛ mi a mo ya ka ti ku si mo ba mi ti movie ma to. Okay, fine. Ala le. That's fine. Le ma no kuro yiri ma ba force no de interview. In fact sahama all the time. That's Ne ti fine. ba ga ya. That's fine. 50 50. Su a half year. Na also ka ba su half. year. O zulo ŋana na. Oh yeah, for sure. Tuku to bi awa ko nyele. La la. Ni ti show o ma. Eh. Ni ko nyele a chance. La. Bi ba kuro yiri ma. That's fine. Da mi ni ba se ba be na ba wa lu. That's fine. Asa le o. That's fine. Eh, come interview ka be do do to sabe sa shama. Beautiful, beautiful. So now let's come to our scheme ma. Yeah. Kamar la nira kana n ku bi n ku bi nyɛ shɛli n pahila kamani ni taɣari shɛli din ku kpɛri na nyɛmi yi tila eastern corridor nim bee eastern Dagbaŋ nima three categories ki tiba zaa n bala din ku pahi n bala din pahi nyɛla ti naai chɛla kuro lala tibo ka labina ni ti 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 saloon ka di bi ŋmani kamani yi zaŋ niɣindi shɛli na din naan tooi jiri nira ni ka o kana ni o ti pahi di nyɛla n ba wummi an zaŋ ti ti dini n nyɛ dini apart from ni yɛli shɛli ŋɔ. You see, to question kpɛma la point ma pun explain gba. To. Ka ne n labi kpɛri puuni ka nyɛli That's kali. okay. Naawuni daa niŋ n ku tooi boli o gonda maa di nahandi ma mi. That's Mbappe fine. tooi nasara ka o dili maa. That's okay. Ka o di bini maa. Niriba pam daa gbubimi ni laɣiri ka o zaŋ dili. Okay. Understand it? Din mi ka o di explain ti a maa. Okay. Try sinii law puuni a ni tooi be location ka ti ti excerpts of lala movie maa zaŋ faali. Slim law. Lala ka di law chana. Din pahi interview zuɣu di tu ni ti vihili paa. Vihili viɛla. Slim law like Bula ka slim yɛla law dini. Sinii zaligu puuni as to awards a ni tooi be location. N waya awards din ka buku law pahila organizers ŋɔ ni yɛn kpiri buku shɛli zaŋ tili. To chɛ ka n yɛla ka a understand very clear. Awards malila luɣu amaa nyini lee ʒili kana ka a bo a ni bɔri shɛŋa kpɛli kpɛli di puuni. Awards law ya Awards polo law ka di ni be. awards law ni nyɛ shɛli yaa. A ku tooi a ku tooi zali best actor ka chɛ Hassan Tizuɣu zaŋ na ka yɛli ni a di best actor. Awards law ka n Shai di you search should li do the puuni. movie di tumdi a ni movie eh n tam din simsi ni di tam yɛltɔɣa shɛŋa zuɣu. Okay. Criteria shɛŋa yɛli maa ma mi di laws n bala. Eh ma criteria ŋɔ mi organizers ŋɔ n kpuritili di pala di bela buku shɛli ni No, no, kamani no, listen, Alkur'aani n listen. bɔŋɔ chamiya I ti want vihi nyana. give me time for me to, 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 to That's give you okay. more lecture on that. Okay. Awards purpose stands to encourage or motivate the characters together with, to motivate the stakeholders that involves In the making a industry. movie. That's Make fine. a mm -hmm. Producers, directors, crew, and any other person come That's on the okay. Answer there. So this is until the the Uram the movie didn't say you know kind of file, it should be standard That's fine. or quality. This is number one, but as I'm feeling like a picture can the kutu file. Okay. No bag by then you be yilla. That's fine. Kan nominate da viella this is abandon law. That's fine. Zalgun bala. Answer the shama. So kan yala ya. Si law puni ye anto ku chanta file, anto ku be location. Okay. Ka ti excerpts of your project Aba. zan file. Nomination will start on maybe 26th of October. Okay. By the time 26th of October came, I present la movement Okay. for the juries to watch. By pale Okay. picture, sound, character in question ma biene. Bisha kamni, Okay. they will pick it. That's fine. Ipachan tele o act shama tamtan lezo. Okay. Kana to max. That's fine. Answer that. So someone need to provide advert ngba. Biti yere to to film la mane. Okay. Vi nye tini so ah vous avez advert file. Na vi kallam balawa. Karanye bozo. Fine. Bisa ta nye juma ya. Aya movie. Bien file ma. Okay. Bien yere sa file ma. Eh? Ni mala kadama di ayo school fees. Okay. Aku yo fees comme ça ayo no bukune. Fine. Ay pa lewe. Ay pa chang. Shukuru Di pa bela. wana ay pa ntu chang shukuru. Okay. A school uniform shabna yele kam yi pakpa. Den nye file ma. Okay. Answer that. So it's on on my pro on my project. Kaka to go have the shahara. File ma nyela shahara. Answer that. So it's on shahara ma na. Yentila because of that document no file but 1 month. No was on file. So from I file zone 1 month now you should be ready with the project. So I want to movie now. Ka go full movie ba. Ke lele ka prudence be pune. Because of filing mazo o ko lele ka bang errors de pune ka no fast on gu net dang yele. How will come the bene? I'm going to change my product. That's okay. Ka lab change different product. Then to through ben ma pune. Okay. They See that. convert ma pune ka That's fine. de to boost picture. That's fine. So to ka lab change. But all be togi ka date ma pie. Okay. Then disqualify. I see. Understand ya? No, I'm understand. I'm kusara. Ma, I explain it trainer mo. Then you You see, this is my third time can yell at trauma. No, ka Minu third bo time shamaya. yeah. Minu bo shamaya. Sometimes Malaki and we understand you that. Understand you. Normally, the parent you can tell them lala. Okay. Normally, tun la research pam kana na dala o. Normally, that scientists be file be file to committee ma o. Wuma ka do so na di le gba. Okay. Be file to committee ma. Committee ma ban ju to nyam ya. Dinti jam ju ba sa movie jam ju sale. That's okay. Committee ma mu ju to nyam ya. Ah, gonde receive the o movie bo bi zan pa. Tun ni o ni Niger na fɛ yɛlɛ pictures ma ni. That's fine. Kabi to nyere actions. That's fine. Dialogue ma tugun de. That's fine. Understand ya? Pɔn gɛrɛ puuni, pɔn kani. That's fine. To sari kani. Movie ma qualify. Din chalu file bi yɛn fa bi disqualify ka qualify shɛŋa b'a nyɛla wula. Picture kan bɛ tɔgɔ maa bi ne ni. Okay. Ka ti tɔgɔ zaŋ li ti zaŋ li pahi ti zaŋ li pahi ti juries maa. Okay. Ka ban leeli o bi kpaŋ o maŋa. Bee kpaŋ o maŋ ni puuni picture maa mi bi ne ka bi tooi nyɛ o kpaŋ maŋ maa. That's fine. Yɛltɔɣa maa bi wum viɛnyɛla ka bi tooi understand li. That's okay. Bɛ ti o 10% ka o vote 1 billion. That's fine. So o niŋla samli. That's fine. So because of that, din che ka bɛ zaŋ a yi bi zaŋ na, ka ban na na glance through it, ban na lihili viɛnyɛliŋga, lala binyɛra shɛŋa ŋɔ ni be di puuni, dama di di cross lala procedure maa. Beautiful. Ansa na bɛ. Okay. So from lala point ŋɔ hali ti gbaagi dahinshɛli jury ŋɔ din kuni jury sani, nyin ni faili bi tooi zaŋ a movie maa yi pa paana, di di dindali ka bɛ failira. Okay. From Ka bɛ nyɛri movie ŋɔ chandi. That's fine. So dahinshɛli mali chani jury sani, dindali maa ka bɛ yɛn ni Bɛ pa nominate categories maa. Okay. So bɛ nominate category ka ŋun bɛ tiri o la certificate. So now yaa, the question shɛli ti ni bɔhira ka salo maa ka di ŋmanila kamani bɛ bi nyari ki labisirili dede bee ka adalichi be di labisibu puuni nyɛmi kamani now di pala juri shɛba yin yɛri ŋɔ bani yɛn ʒini ka yɛli zaɣila simdi award maa so henceforth ti ni juri shɛba ban nyɛ niriba pii kola bee niriba 5 kola Ti ni kpahimbu puuni ŋuni n-simdi li zaŋ ya ti o, ka bɛ kɔŋko ka yi ti yaa. Yi tila salo ban be samban ni ŋɔ gba yaa ni bɛ tooi vooti bɛ favourite. So di niŋ ka movie maa na bi yina ka salo maa nya li n-di di shɛhira ka baŋ ni di viɛla ka vooti ti lala nira ŋɔ. So ni tooi kuli lihi a movie ka lihi zaɣila di wahala ka kpaŋ o maŋ movie ŋɔ maa ni puuni pam hali o bi cheeka ka vooti ti a. Ma din ka i mali gainiri fan base maa. To chaŋ sɔha. I'm coming. Zaɣila kpaŋ o maŋ movie ni ka ti lan kpaŋ o maŋ movie ni ka o dii che ka n dii leegi a fan. So a ni tooi yiri movie maa na ka o cheeki a kpaŋmaŋa ka na pa a fan gba bɛ ka ku vooti a kpaŋmaŋ di puni zuɣu. Understand ya? So example shɛli ni tiri maa nyɛmi yaa, a bi kpaŋ ka di ŋmanila public salo ŋɔ maa yi bi niŋdi fair to bina because ban bi nyari access To watch the movie shɛli yin mali faaliri actor nim ŋɔ To pahi solo ka ka n vootiri ba pahi solo ka n ti ansa fili Sasa na ku nyɛ DJ maa ku tooi ka ti faali Northern Movie Awards ka pa actor. A nyɛ binshɛɣu shɛli yaa La wumma Di wumma tooi a ni nyɛ mali film. a nyɛ a nyɛ binshɛɣu Ni shɛli mali yaa film. chaŋ sɔhi yɛltɔɣa shɛli ka Okay. understand every actor is ahead of his fan Okay. actor kam niŋla ahead of fans maa To ti wumda. ansa ni yaa kaman program ŋɔ nyini n driver li Yeah. Ka fans maa ka ban dola o ni bɔri shɛm ka a niŋ maa o. A niŋdi la bɛ yɛn lihi shɛli ka di anfaani ka dola. Ansa ni a? Di pala ŋun bɔŋɔ yɛli yaa, a yɛn doli sokam ni bɔri shɛli din tooi ʒe Naa Nuhu Ahmad Adam yila hali ti kuli. To shɛba mi ni kpihi radio. Ansa ni a? Di zuɣu a yi niŋdi movie, a niŋdi li a yi make la sure ka a lihi gbaai film maa ni niŋ binyɛra kaza di niŋ di nyɛla saani zaŋ ti salo ban yɛn lihi li ŋɔ ka zuɣu chaɣ bi boli li. Answer ya. Di zuɣu award scheme yaa. Actor ŋɔ mali o fans. Amaa bɛ zaŋ project maa ti ti jury maa. Ŋun bi mi o mali fan bee o ka fan. Answer ya. Wula n-nyɛ o performance. Pumpɔŋɔ film maa ni niŋ standard ka bɛ deei li na. Understand ya. Ka bɛ tooi make li kamani m ba piri movie shɛli din di ŋɔ maa. Ti yɛn doli media di kaman anuuni yi ka di pa yi nyɛla one way kaman di gbunni one way nyɛla ki bi understand maa n ŋɔ movie maa di hit ya do you know why n ŋɔ di be bua zuɣu ka sokam bɔri ni o nya wula n nyɛ movie maa ka o di bini maa ti di solve li mi understand ya ŋun ni di ŋɔ ŋuni mi o ni shɛm 20 or 40 percent vote maa answer but 60 ŋɔ project gbaŋ maa ka ban lihiri maa di nyɛla annually yuuni yuuni kam di zuɣu yuuni ŋɔ release project shɛli n bɔŋɔ kamani ni yuuni ŋɔ o daa tooi lahi zaŋ dili maa shee movie n beni Yeah, sure, we know. Answer so n lahi produce new movie n ti zaŋ pa ka mi o ni shɛm tooi nyɛ 40 percent vote film maa ŋun ni yina the media will generate it. So di niŋ ka di yɛn fan base ŋɔ na bi nyɛ film ŋɔ. What are they voting for? Award scheme mini quality maa. Ka ka example maa mi lahi nyɛ quality maa yaa. A ni a saɣi ti ni kamani Chaɣi so chaɣi jɛla ka understand. Bɛ ni doli quality maa yaa. Quality maa mam mina di pa ŋun be film puuni o bi mi quality o. Ti malila technical eye shɛli. Chaɣi n yɛli yɛltɔɣa before Papa, ka sorry. suɣilo. N waya a bi ku tooi yina zuŋɔ nyini saasa n tiri ŋmaa film zuŋɔ n zaŋna ti faali awards ka bɛ saɣi ti li ka a yina sambani ni n-ti yɛli ni ka launch li ka launch li ka di yɛli ni salo maa vote maa a ni yihi film ŋɔ na zuɣu ka bɛ vootira. So Ka ti issue maa doli shɛŋa nyɛmi bini yaa yaa. meaning So binyɛr shɛŋa beni yaa n yɛli a mi yaa eh a ni pun perform binyɛr shɛŋa kamani ni yɛri yɛltɔɣa shɛli din bela nyɛ mina. A fan base ŋɔ sani. N gbaali. A gbaaya. N gbaali. To chaŋ bɔhi bɔhi. Sasan. So n ŋɔya. No, no, n tam A mi ya. a No, no saɣiti ya. problem. A No problem. saɣiti. Na a ni tooi ŋmaai movie shɛli as Gonda a build fan base. Ka a ku yina hali nyi yi bi ŋmaai movie gba a fan ban shɛba ku beni bɛ ni yɛn vote a. Sasan. Because of past glory maa. A understandable. So a mi a saɣiti ni a ni tooi ku lahi ŋmaai movie shɛli Ka a fans maŋmaŋ ku saɣi ban yuwa ka wula ka bɛ yina ti yɛli ni noo film ŋɔ din bi chaŋ Gonda ka ku saɣi vote a. Bɛ tooi yɛl a la. To di kɔŋko zuɣu tuya ni lala film maa bɛ di lihi li ka naan vote. Ka nyɛla Bɛ yɛn mali paɣa zuɣu maa tumdi tuma but if a ti bi kpaŋ a maŋ di puuni a mi a nyɛla di Let me make it clear to you, Pan Suɣulo. Okay. N yɛla mi yaa, a ni yɛli shɛm pirimi yɛltɔɣa kaman movie pirimi yɛltɔɣa ka a mali kana ti kpɛri di I see. award scheme maa puuni maa That's o. okay. Ka lala So n lum yɛli. tima ka ti chaŋ next question. Bɔhisi zuɣu yaa awards maa Di ni tum pa. a understand ma very clear. N yɛla mi yaa, a yɛn do this maa, shɛba be UDS campus, lecturers n-nyɛ ba. That's fine, ka bɛ be di Ŋun mi puuni. lihiri da, so bɛ, ŋun mi lihiri Dagbani movie gba. Okay. So yi ni tooi niŋ ba o nyɛla yuli lana ka ŋun mi mi ni yuli lana n-nyɛ o. That's okay. Ti malila category shɛli a ni zaŋ yɛri o maa yaa, most popular actor. To mi mi yɛli ti most critics bini, amaa yi bi teeri di ŋun yɛla. Most popular actor or the most relevant actor. Din bi nyɛla ka a mali bɔhiri overall maa. Tell me the difference. Okay, to explain to me. No, the tell me the difference. No, no, difference. no, tell me the difference between overall actor and. Man most bɔri ba popular. ni nyɛ ni yɛli ma You the say, eh, eh, difference. you can, eh, eh. So I give you the difference. Eh, yɛli ma yɛ eh. So explain to N bɛ saɣiti Eh, ni. eh, the So difference. now this is it. To. Overall, Eh. n bɔŋɔ. Popular n bɔŋɔ. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɛ ti yɛli ni so niŋla popular. Ti zaasa mi din chanimi ka ku ʒiri yuli. Okay. You understand? Yuli ka din chani ka ʒiri hoo. A gbaaya, yuli mi ni chani ka ʒiri binyɛr shɛŋa nyɛmi, tuuli, din tooi nyɛ current work shɛli a ni yihi na maa ka di na ti a yuli. Lala yuli, di ku tooi ti a la n-ti paai ŋun pun tum lala tuma maa for so many Very times. wrong. I'm coming, I'm coming, I'm coming. To cha, eh. N suɣili o. Very, N ti a mi opportunity ya. No, n Man ti a mi ta chance ya. opportunity ya explain. Ka a yɛli ma ni no. Ka yɛ to Ni very man wrong. yɛli ma. Ni very wrong So ka let yɛli me ma. come, let me come. Dim suɣili, dim suɣili, dim suɣili. To wrong ka yɛli Exactly. ma, wrong ka yɛli ma. Fine, a ni tooi gbubi lala. Abaaya, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, yuli dini nyɛ most popular ŋɔ hoo. So a ni tooi ku niŋ popular with whatever a ni niŋda. Abaaya, acting puuni, ka ŋun niŋ popular n-gari sokam zaasa, ka ŋuni mi active gari sokam. Abaaya, So a ni tooi niŋ popular ka di nyɛla maybe a ni play role shɛli maa dini n-che ka a niŋ popular maa. A understand ya? But di bi wuhirimi ni nyini m-mi actibu n-gari sokam. Okay, to So ni tooi nyɛ best actor hoo ka actira n-kpaŋdi o maŋa ka yi yɛn doli film din chani ka ʒiri features of good charactership. But a explain I'm o. coming, I'm coming. You no go N tiri a understand example. Of what? Popular ka n na yɛra ŋɔ, ka kanna ni n ti zaŋ overall join li. Ka o ni o tooi A baaya. o tooi mali yuli, but ka ka lee bi mi acting maa bee ka ka? Yes, a baaya. Alright. Yaa n tooi mali yuli, a ni tooi nyɛ yuli actor puuni bee a mali yuli actor puuni, di bi wuhirimi ni nyini actor n-nyɛ sokam. Hali yi ni tooi be film puuni, At the end of the day ka di nyɛla kamani yaa a yɛtɔɣa ka bɛ yɛn yɛri lala movie maa puuni amaa ka di nyɛla shɛba be di puuni ka bɛ yɛri n act nyaŋa a gba yaa so popularity din dii bi chani ni kpaŋ maŋ nyaŋ sokam a understand yaa because it is gain or it is gifted din tooi zoomi din tooi nyɛ pini a understand yaa so dini nyɛ popularity ŋɔ Ti mi yɛn kana overall. Overall ŋɔ paya nyɛmi yaa, din ka ka ti che salo maa suhuyurilim zaŋ ti bina, ka bɛ pa lihi yaa, Gonda mali yuli pam. So henceforth yaa, Gonda actira n-gari Ajaana one. I'm coming ho, I'm coming. Dim suɣulo ka n kana. I'm coming. So ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, ninvuɣ shɛba ban mi filim yɛtɔɣa n-yɛn ʒini yaa ka yɛli, Yes, din tooi niŋ ka Gonda yuli yirina gari Ajaana. Amaa a nya ti ni tiri Ajaana role shɛli ka o mɛɛdirili ŋɔ maa, chɛli Ajaana deserve it. A gbaaya ka lihi Ajaana ni tum tuun shɛŋa sinii shɛŋa puuni, ka kana nti lihi o ni tum tuun shɛŋa under the year ka Gonda bi niŋ li, ka lihi feature shɛŋa din definiri a good character ni nyɛ shɛli. To din niŋ ŋɔ maa zaa sa ka bɛ yi lihili yaa, din mi n-chani overall la sani. Okay. I understand. Thank you. I'm Thank you. coming. Am I making sense? Ma pa explain two No, ba. ma two, ma three ka ti chani. No, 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 two ka. Ti yɛla Two most ka popular. ta. Ka yɛri overall ni dini ni bala. Shɛli di pahimi, shɛli di pahiya. No, nyini There was n-zaŋ another. nyini n-zaŋ best actor pahi din ni, ba most popular. Relevant, relevant ba ka lera. Relevant, exactly. So relevant ma. Bin din ni dini make up ni relevant. Abaya. So many things, every single thing that got to do with the movie industry, the entertainment in general, the maker la actor To fine, relevant. to pa saya. I understand. Which I make clear, which I don't very clear. Don't wonder. One, we are dealing with time. Chakuta mahle. Quick. Baho bali. Ibo kalma ka India. Kam India yetu hai. Cha ti timba ye, oh, I'm not understand. To wonder. Come on, I'm not trying to debate. Like, sometimes you always fail to understand. Be entire simple understanding. Film ka ba no bole. Africa. No, ni yɛrɛ sɛ maa No, ya. film ka ba no bole ka mile. India Ni won't bo tap bo the ya ba problem. India won't tap the problem. Ni bo Ba to problem. wonder. To timba African movie share no popular ka ku bole ka so comme ça mile. No, kala la It's kala exactly ka what popularity. it is. Ni yɛrɛ bɛ ya. You don't want to understand me. I don't understand both because I explain that. I don't explain. Mbɔ na tuma kama Chinese film no popular. Can you see it? Bele. Drinking master. Nigeria film no Drinking popular. master. Drinking Film title da ba. So I chang ni ma man dale. Man mi. So drinking master no popular. No, so dami ni ba mi ma ayel mam nan tam movie shal bam mi. Oh. Zungo ba ba It's, na. it's about duration. We hear ya. Bekala. It's about duration. Teacher ma. Understand it? So tinu lab ma annual every year. Okay. Understand ya? Nyama tin da expect ni pelo shipulu kala di bitu so la nyala. Sa kolo mele eh oyuna. Za tana ibu Ibu. don ba yema. Most popular. Yin da zan za you wan criticize ibn ba too much. No, ma yo Understand ya? Ko sama bu too much ala no popular. No, ma Understand ya? So let me explain this to you. Most popular ya. I don't know to no popular ka no good ma. To la nyu ko di award. Why? Oktoji most popular. Oktoji Da Oktoji most popular. Oktoji Yalla maranta hala. Good. Define am criteria ma atma. Good. In movie term, Tito Boss most popular ya. Eh? Most popular Tito Boss ya. Kala mbapo ndo ko chaha dun tam ka chaha sana chim ka tamaza gu damle. Onyala actor. Ka kartu ma film on gabe to aso ni maale. Kartu ma film on gabe to aso ni maale. But due to only action shella ka to kan buwe to a. So isa was o no deserve such a account. What will be the implication? The implication here that is aso industry. Wo man yara me ya. Ya define most popular. Most popular actor nyala niveau so ya. To. Muntu display roles to suit the interests of the public. Understand ya? Overall nang leme. Comedian nang leme. Ko define o I don't- role. come on, play role. I don't- Jere nyale. No. Jere nyale wala. No, ka jere nyale. Ah, jere Ka jere nyale. Ba so, abo Comedian ban nang do. abo ni ni kuma isi. Because No. To let me explain this. I I phone ka fo. To womda. I'm trying to explain to you. Though you are making this difficult. To womda. Give the fellow chance to. To So womda. come back all time. I'm a movie director. Okay. Understand that? Can I belong to the committee? So you allow me speak. We dey hear. Now, when you say I should just come like that, yeah, you don't go. So how do you want me to explain myself? So, In here, the fellow before he become a popular, the two know me to my vein yalanga. In term because industry on among to my area, remember the bell. Okay. That's what you tell the to my area. Ask him about to do industry by you. Okay. Ka do the quality to sa. Okay. Ama kan kunu tuga pa ko yijira. Okay. O appear movie come to go out some to. Okay. I'm personally I'm leave the ball we are just going to criticize. No. I follow. Young wa leave the ball movies. You can kind of feel that 50 ka believe. No, I'm pa 100 ba. Simple. Yes. So yeah, kan yela ya. Tinuni in favor industry ma to ni chende. Industrial movie awards bo ma. How to support the industry to grow. Because most popular was on my the bansim. Answer ya. Ka to actor ka suit to my interest. Okay. Answer ya. Ka an che ya. Ti yɛrɛ overall shel ma mi. Overall ya. Role shɛli bɛ ni zaŋ ti o ni o play kpe, he is good. Di tooi bela one, o ni tooi laɣim three roles n play in one movie. Ka a lihi o kpe, ka o ni tooi ti a comment kamani a di bɔhi Gonda ka o yɛla ni o tooi ku play alifahili. A whole lot, yeah. Understand o? Ni o tooi ku play jɛrilim, o ni tooi ku play kaza. With these three mixed roles ka o tooi act li viɛnyɛliŋga. Eh? In that particular movie. In a single movie. In a single movie, n tooi yina one movie puuni. Di chemi ka o nyɛ la advantage. One bala, mali sɔŋ. So so n na mi niŋli ka a yɛri ŋɔ bee? Yi overall nim maa so n na mi niŋli bee? A bɔri ni a ni sani overall bee a bɔri a yi pa bɔri ni a wuhi ma ni kum faali Ma ti yɛrimi ka chɛ You are you are confusing yourself. I'm not confusing no, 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 no. I'm not confusing myself. A bɔri ni explain who mo mo overall actor ta. Ni na ni ni na yɛn chɛ ka bɔri ni so n na mi niŋli bee? So look at what you are asking. Exactly. We should know because yi mali overall actor nima ka a na mi play la particular role. So ni sa lala n bɔri ŋɔ. In the same movie, o bi yɛli ti ni o na mi play la in the same movie. Chaŋ bɔhi ka so. Che ka che ka understand why where your problem is coming from. An pili bi na explain o. I keep quiet. Bɛ ka la ka explain most popular. Question yi bɛni, I need to ask you. O ma ka explain most popular. A zaŋla gari salo maa ka ti. To chaŋ ya ka wum. To ti wumda. Di cha ti ku yo firi ka ti yi. Ma mi fi mi la kind of interview. Na so. Lema. I explain most popular to zaŋ taa. Ka pila overall din be so shɛŋa ti o nyari li. That's okay. Ya waa movie puuni, ya character so n-ti ku zani. Okay. Acting ka ti nya three lines di puuni depending on the way he performs the line. That's fine. Understand it? That's fine. One bala, two, o ni tooi ku lan piki line shɛli eh? Not for the kaman salo maa ni dii bɔri shɛli. Yeah. Bɛ di zaŋ maŋmaŋa ni nyɛ shɛm Okay. ka o niŋdi tam maa. Okay. Understand ya? Judge maa bee ŋun mi movie yɛltɔɣa ni lihiri ka baŋ a yɛn zaɣa ka zani acti kpɛ ŋɔ jɛrilim ŋɔ shɛm ŋɔ. It goes exactly like the way we want jɛrigu to behave. That's fine. Understand ya? Bee m-pii niriba ata anahi ka n chaŋ ti play action movie ka faai most overall actor. Overall, yes. Ka Gonda acti jɛrilim ka a ku nyɛli neat ka bɛ play action maa ka di bi spell out the real action character. Shee o dima. Because o agenda shɛli din be movie maa puuni ka o acti li maa, o acti mi tam di zuɣu. N mi kamina ti acti action story bee love story, then ka bi display the features that involves in showing love. Understand ya? Movie ŋɔ ka mali jɛri jiri chani maa o. That's fine. I get the picture very clear o. We dey hear, yeah. Ka di nyɛ mi yaa, what is the impact? Di daanfaani nyɛla dini. Okay. O act shɛm maa, when he become the overall actor of the year, bɛ ka o zaŋ act film bɛ ka o zaŋ di li, o zaŋla film yaakasa di li. Ansa lɛbi o, ti niriba ayi maa n-faali, so n-faali ti ni faali ni ti chaŋ lala line maa. M mi ni zaŋ shɛli faali maa, I couldn't make it very well. O mi ni zaŋ role shɛli faali maa, he made it very well. O ni tooi succeed. To ti yi yɛn faali li, ka di nyɛla role shɛli ni play, m play li perfectly well. Ka o mi kana ti play di puuni ka a yɛ From maybe o tooi start from jɛrilim ka bi tib o ka o kpaŋ ka o lɛbi afa yini maa ka ti lɛbi aroba dibaata ka to play la two lines so ka di zaŋla yina story maa puuni viɛnyɛliŋga bin tooi lihi o ni ŋmahi ŋmahi lines maa shɛm maa ka play di zaa ka di kuli yini di polo maa ka di niŋ beat ma yaha. A mi understand ni yɛla o vɔri o yɛltɔɣa shɛm ŋɔ bee? Understand ya? Role ŋɔ n justify li shɛm ka di yina dini n-ti o lala opportunities maa ka o ni tooi lɛbi overall actor. That's fine. Depending on o mini ninvuɣ shɛba ban chani maa. So yiya ŋɔ the same criteria ka ti yɛn zaŋ pii ti overall bee ti yɛn lihila industry works m pahi? Paɣa suɣilo, ti ʒi saha shɛli ŋɔ, ti yɛn pii overall maa ni nyɛla shɛm ŋɔ, lala ka di yɛn doli piili. Yuuni ŋɔ the same Naɣila ti criteria. bɔrila most relevant actor, actor so ŋun niŋ relevant, ŋun tooi organise binyɛra, ŋun tooi niŋ binshɛɣu, tɔ di ŋuna Ti pun doli la lala binyɛra maa. Ti mi ka ti niŋ mistake yaɣa shɛli polo ku nyɛ most popular actor of the year ka ti bi kpɛri ti vihiri niriba as to ŋun lee niŋ so ti a to bo most favourite actor of the year ŋun lee niŋ more popular among these guys. Di bo because si nyɛ ya kamani ni ka ti bo a is that some Gonda Mister Ibu Agbosh bɛ niriba ashɛm maa ŋun lee niŋ ŋun ka ku fiili ŋun lee niŋ more popular a yi yɛli ni oh Gonda shee m-bɔha wula ka o niŋda ka a fiili o gari zaɣ yakisa ni yɛla shɛm a yi pa yirina maa o ka a naan yɛli a Naawuni zuɣu o acti. Jɛrilim di ku maachirili perfect ka bɔhi a ka wula ka Ibu a bi lihi gbaai ka ka a naan yi pali ni Ibu ni acting ŋɔ ka o niŋda ka zani acting ŋɔ ka o niŋda di saha ni yɛla line shɛli a ni nya ka di yina that means he is popular among them popular nyɛla wula o malila more market than the other characters understand ya well mostly producers never use such features to sell their movies. That's okay. Very beautiful. I understand picture. So, ante definition shɛŋa ya din noo ka ti yɛn zaŋ pii to overall atɔŋɔ yuuni. Ka yɛla yaa tum di yɛ waan tin ku yusi shɛli niŋdi maa din ka ti mali chana. Yes. Concerns daa yina ni I mean tira tira host red carpet last year maa and then tin daa host li concerns daa yina tira bɔ actor shɛba di zuɣu gba ka n di boli dakoli maa tira bɔ actor shɛba daliri shɛli din tahili ka bi ka di puuni. And their concern is that di ŋmanila kamani a ka di a ka liɣiri a ku tooi di yinim daa wɔɔsi ŋɔ maa ni di ŋmanila laɣifu ŋɔ maa dini n-wuhiri yaa ni dini n-wuhiri kpaŋmaŋ ni nyɛ shɛli yinim dini ŋɔ maa puuni. A mi yuuni ŋɔ yi tooi adjust li, yi tooi wum ti lala kuna ŋɔ maa n-consider li ka tooi lihi yi nya adjust shɛm ka kpaŋmaŋa ka di tum tuma n-gari lariʒia di puuni bee? Ŋun kam ti ʒiya ni a ka laɣiri, di ʒim ni laɣiri yɛtɔɣa n-nyɛ li, vinnyaɣi lan nyɛ o, bɛ niŋ a ready ni o kpi lala scheme maa puuni. A daliri domi bɛn daliri nyɛmi a bi vooti 1 million a kpaŋmaŋ yi bɔra a bo kaman a ni explain shɛm ŋɔ niri yi bɔra ŋun kum o maŋ niŋ a ni yɛli shɛli ŋɔ ka wula o ku tooi di shee o ku lan gilimi mali bara vooti. A ku ʒila kpe ka m ba piri yɛli ni bɛ daa yɛli ti ni ti bɔri ni ti zani CRV. Okay. A ku baŋ ni bani decide la tiri ti. M ba wum. A wan yɛli ni bɛ daa yɛli ti ni ti bɔri ni ti zani CRV. Di yɛlimi ni bani n-decide la tiri ti. So Ti yɛn bani niŋ n-kpa a yɛn ti kpali fourth ti yɛn edition ba. shɛli ti ni kuli chaŋ ŋɔ. Ti laɣimla all actors. Okay. M bɔra ti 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 ni flop luɣ shɛli polo bee ti ni making mistakes luɣ shɛli polo ka lihi ti ti. Okay. Ka bɛ yɛli kaza ni kaza ni kaza ni kaza. M ba bi zabili n-nyɛ li. Ka so n-kana ti niŋdi li ka ka diri di daanfaani. Ma bi zabili n-nyɛ li. So o daa bi kana lala bini maa puuni. Bɛ pirigili a ni yɛli shɛm ŋɔ, bɛ pirigili daa bi kana lala bini maa puuni. Ti mi ti lala concern. Ti ni daa kuli start, ti ni start la bini ŋɔ yaa ni ti niŋdi ti plugs hali ni a starting gbandi taabo dari. They decided that making it this way. Di saha ti ni tooi nyari votes bee bee kpɛrina di puuni. Then we begin it ah yi dihi tabili ti pili lala din viɛla ka bi saɣi ti ka ti doli li lala. Answer o. Di zuɣu di yi ti niŋ ka so yina ti yɛli a ni ti mi maa ni ti zaŋ a laɣiri yɛltɔɣa kpɛri puuni ni n chaɣiri nahindi ba ma ti ka kantiŋ ni bana. Ka a bi lihiri ka di ŋmani kamani ninvuɣ shɛba ban mali yaa ŋɔ Kamani kpɛm ni ʒiya ŋɔ, ŋun yaa saɣiya hali ka yi zali CRV maa, o ni tooi lahi yina ti vooti dili, a gba a yi bi wum. So ninvuɣ shɛba. Yaa bi saɣi la, di n ni yɛn faai li mi, di ti chɛ ka niriba mi yina ti. So now what I'm Yaa bi saying, saɣi la. ti wumya, ti Dagbaŋ nim So ni yɛri shɛm maa nyɛmi yaa, niriba ata niriba anahi ka bɛ yɛli ti bɔrila loori bee zali ya CRV. Ka yi di as a whole body ban di yirina ni ti encourage the whole movie industry ka yi pirim ninvuɣ pia zuɣu a 10% out of 100 yɛla yi ni yi zali n loori mini bin kara zuɣu ka yi pa vaai kpaŋmaŋ la che ka yina ti No, zaani no, no, bin no. Ti kara na ʒini ka niŋ zaŋ la. li leei liɣiri. Ti na Malaa ʒini ka niŋ a la. yɛli ŋɔ. What we does is, kamani din nyɛ category ŋɔ, shɛŋa daa beni track moto daa kani maa most comedy, comedy movie of the year moto daa kani. Okay. Ban daa zani lala category maa daa ku ka ti yiɣisi ti zali a. Ni di tu ni moto beni. Chaɣi moto be ti sani. Ŋuna n-gba daa diri shɛhira. A sani a. Okay. Ka mi yɛli ti mi maa yaa ma bi zabili. Chaɣi moto zani kpɛŋɔ maa ka ti yɛ a ti zali moto ni maa ni yi mali yiko because ti zɔri dabiɛm pam Okay. ni lala chɛ ka bɛ ti ni tooi vooti. Okay. Then we allow it to go. That's fine. A sani a. Hali loori nim maa ni other things maa before ka di kana. Ti zalila most popular answer ni a ti ni zaŋ most popular kana ma first edition maa daa kani second edition ni ka most popular kana ti ni zaŋ li n zali they decided that ti zaŋ loori zali bɛ ni tooi n yi bo laɣiri ka di nyɛ loori maa then ka ti zaŋ lala loori maa na ti zali ti ti kana ka ti yɛya din ŋuna din nyɛ baŋsim tuma let's push it to overall actor ka nimaani ka baŋsim maa mali yaa. Ka ti zaŋli kana overall actor ka Naawuni yu di Mr. Gonda ka o di li maa. Understandable. Okay. Di zuɣu ti mi na ʒini zaŋ binshɛɣu shɛli na ti zali ka di nyɛmi yaa din galila niriba ŋɔ yaa ka ti zaŋ zali li. Okay. Well, a yi pun lihi ti tili la 60-40. Votes ŋɔ su la 40 Yi ka bi Julie pahi su ka din 60. di di nahindi kpam maŋ ni m-mo. Kamani someone like Agboosh like this last year he complained and then even previous years maa ka di maa ti zaa daa nyɛri li. Nola. Hali ti zaa daa sɔŋmi complain to o. Nola. He has been doing well of late, ti ku tooi deny that fact. A baŋ li a bo? And then the previous year maa o ni zani comedy ka so ti zaŋ liɣiri di o when in actual fact a pa shɛli Di nyɛla ti daa shiri yɛn dolila kamani o mini ninvuɣ shɛba bee ŋun daa di o maa bɛ kpam maŋ yi-yɛra yɛn vɔvɔ gɔɣu a gbubi dini maa daa naan daha. I'm coming hoo. But at the end of the day ka so zaŋ liɣiri di o. Last year ka di tooi discourage o gba zaasa ka o bi yina ti tili that much and needed attention. A gbubi So ʒi a bi tuunsi ŋɔ lihiri maa. a bi A gbubi ʒi lihiri tuunsi ŋɔ a bi maa. lihiri ka di ŋmani kamani yaa Eh. in our other way round di saɣindila Scheme The maa yɛla. beauty of the scheme ni yi agenda la ni nyɛ shɛli. Dama a bɔri ni o daa dina discourage o. Di bi discourage o. It is rare. N yɛla mi yaa. O di o maŋmaŋ saɣi ti ka yɛli. Ni o daa o ni daa complain maa mi daa sɔŋ fali sɔŋ o. Yeah. Amaa yi daa bi jubilate sɔŋ first year so o ni daa di maa. O ni daa di dini. Best comedian maa. Best comedian. Eh. Bɔɣu daa di. You see. Bɔɣu daa di. Answer No, I'm asking you a question. Ya bɔɣu daa di. di. Tu daa lan bɔha la. No, di tu ni bɔha. O ni daa bi di ka fabili ka i fabi sɔŋ o ka i lee mi di third di third second edition daa bala. Amaa yuun daa di maa ŋuna yi daa bi jubilate sɔŋ o. O daa di din ko bɔɣu daa di. Mani ka bɔhi best comedian o a ku yɛri Best shɛli maa. comedian bo di loori moto laa ka n bɔhiri ŋɔ. The first edition maa bɔɣa daa zali. Exactly. Ma din ka ya buɣu daa ti TV, o daa dila TV, ma ti daa starting with TV. Bee ka lala? La. So moto ka o daa lee bɔri, so moto maa ni bi tooi maa daa nyɛ i program bee baŋsim ŋɔ ka yi mali program with. A starting with niriba mali Agboosh daa niŋla good gari lala niriba maa ka o ti di Agboosh, o zaŋ laɣiri di o. Not Bee ka lala ka a yɛli maa? necessarily good. Yuma maa, laa yuun maa di tuma yɛri bi kpaŋ maŋ n-va gɔɣa yi daa yɛn va. A mali di movie shɛli bɛ ni daa niŋ ka a dihi tabili ni lala movie o daa perform gari o kpee maa. No maa mi Agboosh and o yuli maa Sometimes- one way la yi sometimes maa it's is come rare. na- Ayi ayi enjoy. A mali bɔhigu ka labisira. I'm asking question maa. Ka labisira maa. Ka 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 ask maa. N yɛla mi yaa. Bɔhim bɔhigu. Ye a daa lee movie shɛli Agboosh ni niŋ maa ka lee one way daa niŋ movie shɛli maa ka o perform gari one way. Din daa naagi hali ti daa ʒiniya voos ka one way daa zaŋ di o ka sokam zaa sa saɣi ti ka O bɔhimi ni a daa a daa a lihi laa bi tuui movies Pam maa. maa Voos din daa lan kam after voos ka o after daa maa a daa doli. lihi laa bi movies maa. Man daa bi lihi. Mi pa soro isasa isasa the issue is that To nyama. ti yɛla mi yaa. Eh, maa bɔhimi ni Bɛ Oh my God. a nyɛ binshɛɣu bɛ ni daa complain la ni n ka movie n ka movie shall watching movie maa. That's fine. Aba. No, ma ne le ha movie ma. Ciao, n bi The link, ʒi no, link, You the the link, come on, boy. You don't know. You don't know. Link. Ma send the link. You don't know The link, serious. come You on, don't know boy. serious critics. Kuma ti No. kuma Ma send the link. Sasa ti yɛ na awuzo eh ti yɛ na awuzo. Kuma yin na kpɔra ma n jeli ye kasha di ti mi nye fɛn bi diya. No, it doesn't matter. Di nye so n kɔnɔ ni ko n chem ko understand. No, it doesn't matter. You see, Say, kuma ya go through. Mali tali wa enda abu sama. Okay. Abu du tu su ko nin kashi ya dirfi la shawon dire. Ki bi fi ti to amma ka yalla. To to wumda. First bin na wanda ajire. And that was the beginning. And no bole TV na alame. Yeah. Bi atame. Eh, ma love she. Sa- Ama iPhone iPhone 95. Ara na kun kunte atura kare. Sure. Ama no ya da we to ashe Yeah, yeah, sure. That was our first edition. We ma wo should never start your ka TV kuti. Kativity. Eh ka ku tap TV apart from after after plug ma ka pa TV no. Ma hayta yi ʒiya ŋɔ yaa. Number na la ku ba yi kpɔŋ ma di first edition Di ma. pala yi gba kpaŋ la yi maŋ ka tiri loori nim maa. Ma salo maa liɣiri ka yi mali tirili maa. Ma tana to mali Di dira. pala yi ku yɛli no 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 no. Tana to mali dira. Tana Yi to yɛla mali dira. ni bɛ za loori yaa so ni vote paari 1 billion votes. Lehemura to cheka. Hali 100 million so bɛ vote Cheka la paari. pansolo pansolo pansolo. Mhm. Aye shemo number pire ko pular puure. To to wumda. Aye so ni file mba promo. O ku yira pansolo vote gba. O wumda o wumda. So ni kuburu. Ka so bor salma. Ka ta pa. Ka ko ya ko ka zan Eh? Kuburu ka shema yen promo on to vote 2 billion because of dukutum no dile. Deme ko no. You know why? You know why? Ni to You know ka why? ala sɔn bi pishi ka Chan bi yɛla, you know why? You know why? Hali ku biɛri ka Hali bi din bi zali ŋɔ maa, ka zali din gari ŋɔ maa, dini n-nyɛ loori bee moto maa. Shee bi tiri kpahi maa. Ka n yɛra mi yaa Abaya. ka loori maa o yɛra mi o yɛra mi o ninsalinsi n daa chɛ ka o dili That's fine. ka loori maa n daa nyɛ bi target maa. Ka bi zali ŋɔ ka ka kpɛm ŋun daa sɔŋ kpɛm vote ŋɔ ka o vote 1 million ŋɔ zuɣu. Chɛ ka wahu chɛ ka yɛli Naawuni zuɣu o yɛra ni loori maa zali maa ansaani yaa ka loori maa asachi yɛn bɛ tooni ka o dili maa o yɛra ni ninsalinsi yɛn pahi di puuni That's okay, yeah. vi We get vi la zuɣu ka bi kariti maa ka Masha machine maa asachi Masha Allah. ansaani yaa di ni yɛn machine maa a yɛn daa dili maa n ŋɔ zuɣu maa di deei loori maa ka o chana. Bɔ ni taara ka a yɛli ni a gba nyɛla gutulu? Yes. Ka ti deei Yaa bɔlisi. goos gutulu so maa n yi polo ka Phone in deei kpɛm na. n nyɛ ara weera maa ka complain maa. Ansaani yaa ŋun di first maa second maa mo n daa kana ka bi di o daa malila problem with that. That's fine. Hali ka ti yuli a zaŋli chaŋ kootu ni. Okay. Ka o ni maa zaŋla vote shɛŋa bito ni strategy shɛli ka o daa ku use ni o daa ku kooli o daa tɛya kpɛm kpɛm ni naagi ni ka o kooli congratulate o. That's fine. So ka ŋun relaxi ka o zaŋ mi binyɛra maa pahira. Di saha ni Max maa zuɣu daa vum kɔɣili o la. Ansaani yaa. Ka o mi mi lala maa o ni mi ni zuɣu maa gari o baŋsim maa ka o bɔri o zaŋ votes pam N zuɣu maa gari o la n baŋsim. disturb Yaa o. ka a yɛri ŋɔ. Ah, man O na mi ni zuɣu maa gari o listen, la baŋsim. listen, listen, look at the picture this way. Ma bɔri ni a mi an Women sɔŋ ka sa bɔri kpee shɛli. din ka bɔri a Eh. ma n ku tooi yɛltɔɣa ka min yɛltɔɣa Exactly, bɔri. tɔ. Ti act comedy. Automatically gɔnda nyɛla comedian. Yeah, sure. Di so na act comedy. Ka o gba act comedy ka di zaa chana. Difference na bɛ. Ma ma yɛn target tiri o mi. Ŋuni yɛn lihiri ba shɛm o tooi lihiri ba yaa ma o bi lihi ti to din toori ka o bi lihi movie maa. Sure, yeah. Ŋuni pun nyɛ comedian maa yuli maa maŋ varisiri la mani. Ansa ne o. So ma yɛn ni la kam nyɛ ni shɛm n daagi o luhi. That's fine. Ansa ne o. Ni so yɛn bɛ kɛ shɛm ni zaŋ laɣiri maa pam kana ka bi convert it to points. A pa shɛm o ko beat ma ka beat ma 1 bee 2. Eh? Ka laɣiri maa coins maa ka ti pa di zuɣu ka beat o. Okay. Ansa ne o. That was their fact because first time I was Agbosh daa di o mi. Ansa ne o. Ka Agbosh ne thread zaŋ ti o. Ka Agbosh gba mi yaa zuŋɔ this year o niŋ nimmohi. Ansa ne o. Bɔli mi ni communicate shɛm. Ka lala voice ŋɔ ti kana. Din kana ti kpe. Mama na ko yaa daa nyɛ mi yaa. Ni bi maa close mi ka one way Votes maa votes ka ti kpe. Yeah, sure. Ka di naan ti naan chɛ ka bi zaa understand that a yi vote ka di chaŋ ka bi close. Ka di na bi kpɛna. Di nyɛ MTN ni sa MTN nim ba ni ti bahili di suspend ka bi ti bahili di nyɛ ka ti aadi amaa di malila number of hours ma tira yɛli ki zaa maa di ti yaɣi lala hours saha shɛli ti ni ti yi pɛn n pili bini ŋɔ tuma ŋuna di lan ka bukaata shɛli. That's fine. Ansa ne bo. Why why So salo? din daa pushi din daa ʒini a gbe din daa yi ka o bi to ka ŋun na yi pa kana. So dini leego gutulu. A'a a bi diri bɔŋɔ ka bɔri bi yɛla a ni daa diri ba a chaɣ baŋ ni a daa diya. Why salon ka this year? Ni bi end a gbe shɛli a mi kana mi kana salon No, ka ma maa. end le. This year last year Say shɛli why gama gutulu ka I know right. na gutulu suma ka confirm Eh, ba ma na confirm ma na understand. this din ku gari o Okay. ka o di laɣim laɣiri o n ta chaŋ dabo to ka o ku vote a tell second people ne be scheme maa puuni din survive. No, but Mari. I know I'm not mean much about organizations. Yeah, sure, you know sure. how much we spend on that. Sure. Ko chaŋ zaŋ ti yuli n laɣim laɣiri n zaŋ su. Kamar n ba piri ni la o ni daa laɣim laɣ shɛli daa to da loori loori more Onza standard than an gbubi shɛli bee a chimba. Onza sumaya. Onza sumaya. Mi mi bi to plug, yi bi to re ni yuli maa. Yi bi to award. Yi di to le. Did you agree? Yi- Did you stand for the industry, for the entertainment field? Yes. About the survival. Understand? About the survival. Yes. Ka n zaŋ n ba piri tiŋgbahili o ni daa nyɛ laɣ shɛli zuɣu o ni duhi loori shɛli maa ŋun kam nyɛ ba o ni Northern Movie Awards n ti loori ŋɔ o ni daa bɔra o daa zaŋ lala laɣ maa n chaŋ ti deei o CRG maa duhira ka ti kɔŋ loori zaŋ ti ka scheme maa yuli doli tiŋa maa ala mi o ni daa laɣim laɣ shɛŋa Mari o ni zaŋ shɛli vooti ka ti mi. A bɔya ni a goshi zaŋ shɛli da moto ŋɔ maa laɣ shɛli daa na kani Ma mi. Di zuɣu di wuhiya ni o gba ni daa ti ʒiya ti expect maybe ti ni tooi zaŋ CRG maa o ni daa guli la shɛli ka o di saha ni o bɛ zaŋ li vooti pushi scheme maa Okay. di daa yɛn zami yaa ni o zaŋ ti deei loori duhira bee ka lala ka ti kɔŋ loori tira ka di du scheme maa yuli kaman ninsal bi gba ni daa kum mɔri n nya loori ka di yuli yirina ka di chani shɛm maa Agbosh gba ni daa zaŋ li support scheme maa. Eh, hali daa kpɔŋ maa ku vooti laɣ shɛli gba ka di ku du thousand, 10,000, eh, 1,000 Ghana cedi gba. Dira na dira wuhiya he has supported the scheme. So you people don't blame him for what he did. Listen, listen. You don't blame him for what he did. Then I blame the scheme maa. Ni mi ni n kula n-di, man zaŋ vooti. Wuya ka a mi ni a kula n-di. O mi ni o kula n-di. Ka ti gba diri diri ka o daa zali. O daa yɛlimi ya, o target ni nyɛ shɛli maa. Kamani di yɛn overall. O daa zaŋ overall ka zaŋ best comedian. Best comedian Zina ni daa zaŋ o guui shɛm maa o daa lan ka. A lan ka o daa zaŋ da moto maa. O daa yɛlimi ya Mari o ni daa da moto maa was it din saha kom bɛ daa na bi paai 10,000 di maa 96 million bee 94 million daa bala. A lan ka Zina daa zaŋ di bini maa. 94 to 96. Exactly. Let's let's Ka Zina zaŋ a let's spell out the facts. Ka Zina zaŋ a Let's spell out the facts. No, ma tim tim Agbooshi bɛ daa decide mi yaa kpɛŋɔ ti zaŋ tiŋ bɔŋɔ ka o di. A mi Agbooshi daa yi maki shɛli. N yɛlimi yaa N Zina bɔri daa yaa zaŋ o a mi guugi. ka zaŋ Ka o maŋmaŋ yɛli yaa. Ni a mi Agbooshi daa mi maki shɛli. O ni daa mali maki Maki shɛli shɛli bɛ maa Juice maa sani. No, ti bi mi. Simple. To bɔhi o mi li maa. Zina ni nyɛ maki shɛli eh o mi nyɛ vote shɛŋa ka a ni o zaŋ guui maa. A mi o daa ŋun zo maa daa gbubi maki shɛli. Di wuhiya ni o daa kana ka o push la shɛli o ni daa gbubi zaŋ da moto maa ka zaŋ di bini maa. Bɛ literally ŋun kam daa leei di vote daa dimi. So di nyɛla kamani ŋun daa leei. To a bɔri ni a yi saha daa chaŋ lead vote maa ka di maa. They decided that eh apart from overall actor, the promising star female bɛ ku o n-daa kariti taba. Amaa most of categories maa piligu daa decide mi yaa zaɣa ka za dima, zaɣa ka za dima. Ni so be o daa bi finish zɔŋ, zɔŋ laasabu. Eh, ban chani pirigi. Ban chani pirigi daa karila highest marks n-gari ŋun kam daa be o category maa ni. O daa vote paai 1 million. Ka o tab maa vote na ti yiɣi o zuɣu n-ku chaŋ ha, ka nya di mini bɛ chaŋ ti paari 10,000 maa ka di calculate points maa, ka nya 1% ka bɛ zaŋ beat o. So ŋuna maa di tahila scheme maa tooni bee n-labisiri la nyaaŋa. A yi zaŋ li picha maa bɔ. So yuli mi yawa di tum ya sometimes. Di tu mi understand lala process di tu ka provide Man ti stand on that. Man stand on provide that. ti eh bin maa Man stand on results that. maa Yeah. bisa ili le The media. Ma ka ka ili le link ta na watching movie. No, man, no. Ka bi watching. no no No, no no to appreciate Ma this ma ma bɔri ni mo. Ma ma mo bɔri la mo. di tu ili le Ma mi mo bɔri la dare link maa ka n bɔri. Ma say ni le ta. No, man waya. ili ya request mi ya ka ti sa Amir tahiri. Din nyɛ din ni be a broadcast list ni message nim maa yi kpɛrina din tooi niŋ ka shɛli ti kpɛna ka yɛli ŋɔ promotion bini yaa ku bala kaman bahi di yɛn bini maa saha flyer nim daa dropirimi broadcast so n yɛn lihi kamani din tooi niŋ ka di pa link maa n bala din tooi nyɛla promo bini n yaa bala. A bɔri a question n na bi answer li n na bi answer li ka a guuri A kpɛri yɛlimi ni di tumi ni ti ni media ŋɔ n di yɛli ti ni media ŋɔ ni di ya tumi ni ti sometimes sabiri o niŋdi shɛli maa. Ka n yɛn yɛla din tahili ka ti pahiri o zuɣu. Ka ban kɔŋko ma bi galisiya. Yes. Di tumdi ka yɛli ka yi tooi nya ti results maa n-nya zaɣa kaza ni nyɛ shɛm. Kamani a ni yɛli shɛli di yi nyɛ ʒiri a di ku bɔri ni a do true fact. No, ma juries maa tin Di results maa ti a yi ku maani request kuna li sali a yi ku request sali n taali mi. A na yuli ka baŋ ya eh Mufa daa zaŋ li kpɛra kaza ni kaza ni kaza ni kaza they wanted to Because the powerful and this industry. Because our me to use that own binding the ma. So we go we go go balance scheme ma luhi. No, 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 I'm not sure. Asa le wo. Premier expression so ni na not sure. So ni yɛli shɛm maa yaa. I don't know resource man. Do you know why? I go serious critics. Come on, I go tuma tuma adachi. No get about that tuma tuma adachi. I don't do that resource man. Ma resource man drakana. Kanya. Drakana. Kasi banya bo target also by this percentage. Yi yɛ tili tuku kyɛ ka ya plug ma konko. Ti n kyɛlɛ plug ma konko santi ya. Ka force nyɛlɛ. That's fine. Aba you all agree that to was zan le ko shache twe. Asa le bo kama this year. Editor si na ti sɛ n ti computer. Ne ti build standard computer. Zan tiba. Awuya. Ma ma tra bene. Ka ka GOP de yɛ ya. Ne ti dam standard camera ma zan tiba. Awunda. Ma din nim kan di bɔhira na So yɛ ma mi yɛli. mali ni ka fura kan dama. Mali ni ka piɛla kan dama. So lala mi yɛrɛ b'a zaha. Lala mi yɛrɛ b'o zaha. N bɔ n yɛli n baakiri ŋɔ ma next time. Di ti kana lala. N mi ni di tu ni n baakiri ti percent tari tu ni la yɛlɛ ma ka chɛ bi gba baŋ. Yɛmaŋli ka ti yɛri ma. No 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 don wula ti yɛrɛ na zuɣu. No, yɛmaŋli ka ti yɛri ma. Ka ti ti dala ya n chɛ ti Yina ba. zaŋ moto ti su ka o voice maa bi bi paai yin tooi limit shɛli. O votes maa paai limit shɛli ti ni tooi. Kamani example. A yi apart from this year, last two terms maa zaa bɛ so votes bi paagi limit shɛli ti ni tooi. Hali loori maa gba. Hali this year shɛba bɛ bi yɛli bi paai li. Why saloon car ka ti deei bolisi? A ni tooi che ka a boligu kpɛna a mali pahigu ni a zaŋ ti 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 ni ʒiya saha Why shɛli. saloon car maa nyɛmi yaa ti kabina ti lihi eh din daa paai din daa pa a bɔri mahim mini gonda zuɣu ti scheme maa daa naan dam. A mi a baŋdi yaɣ shɛm maa bee? Bɛ milinsi bɛ ni daa mi niriba shɛm din daa chɛ ka laɣ shɛŋa bɛ ni nya maa yina. Ti daa doya maa ka nya bɛ ni chani gindi shɛm ka di muɣisiri ti zaaha. A sani a? Because if they can raise a billion cedi, old currency, ka ti lihi industry maa puuni. Daan suha ka ti nyɛ m ba piri ŋɔ. Dim suɣili a yuli yaa bo na? Mayor ti wumda niŋ jo ti ti. Ti paaya. N yɛrila saha shɛli ka di ŋmanila ti industry, movie industry awards ŋɔ maa. Hello? Mayor ti wumda. Ya di ŋmanila ti movie industry ŋɔ maa yaa. Di award shɛli bɛ ni zaŋ zali ka zaŋ overall di loori ŋɔ maa, man lihiri li mi ka di ŋmanila di ka dusi shɛli zaŋ ti industry maa. Bam! Biriya ni ŋmɛri ba la naŋgbankpeeni. Ti wumda. N zili maa ni nyɛ shɛli yaa. Ti wumda. Industry maa dina bɔrila zoobu one. Ban maŋmaŋ ni o yina ti yɛli ni di bi chani shɛli polo. So man ni yɛn nyɛ li shɛm din nyɛla kaman they should have have a collaboration with southern art, actors maa so. So yi di overall artist of the year then ka o lihi actor so ŋun be nin polo then they will collaborate. Din yɛn di laɣ shɛli then they will come in for it. Amaa loori maa ya polo ka di yɛn zaŋ o zaŋ chaŋ. Ŋɔ ni m-bala maa, a kana ti lihi bɛ ni daa zaŋ category shɛli ka o ti dili maa, di ŋmanila kaman like di bi make sense. Bam! Hali di make movie maa bɛ ni daa yɛn niŋ li maa, there are industry players ban hostiri ya n-niŋdi ya interview towards movie industry maa. A lot of them should have monitored the movie before ka laabu maa ka di naan tooi zani. Di saha di ti niŋ ka di yɛn zaya kaman like maybe Alaya ka za film bi yina ti bi nya di niŋ shɛm ka but ban hostiri ba ka niŋdi ba interview maa they have the voice to convince the listeners bee ban vootiri maa. A mi understand n point maa bee? Yeah. Ɛhɛn but ti bi nya movie ka di ti zaya ni zaɣ ya ka za zaŋla ŋɔ zaŋ di. Ma doole n nyɛli niriba pirigili n yɛli ni kaman dariga bela din ni. Then ka o lahi yɛri Agbosh mini Wanwei yɛltɔɣa, For the past 3 years when it comes to comedy, so bi niŋ relevant n-ti paagi Agbosh. Bam! Sokam zaa ha mi li. Di, di, di ŋuna suhuyurilim ka di daa zaŋ kpɛri ni, ka n lahi bɔri ni a yɛli dɔɣiri kpɛm yaa, o pahi n suɣilo Salman, Bro Salman, o pahi n suɣilo, maybe a yi bɔhiri o bɔhigu, o pahi n suɣilo, he should just take patient ka a naagi bɔhigu maa ka o naan kpe din ni. Bam! Di ŋmanila o o di bɔri ni o kpe yɛtɔɣa shɛŋa ni ka a na bi naai li ka yɛri li. N timi program ŋɔ maa suhuyubu bi kanna di ni. N paɣiya Mayor, thank you so much. Amen. Salo monitor mi so at a point n feel la guilty da di ŋmanila di m bi niŋ adalichi bee because they made me feel like Mani n-chɛ ka ti ŋmɛri naŋgbankpeeni maa, but I'm happy that salo ban be sambani ni follow yiri maa ban tooi join ya ka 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 diri anfaani viɛnyɛliŋga. N tooi yɛli kaman o tɛnila yɛtɔɣa maa yɛli maa. Nini yɛn bɔhi a bɔhigu kaman na pili yɛli ka a lan zaŋ yɛtɔɣa kpɛri na. Kaman ti ni yi yɛli yɛtɔɣa ni man lan kpɛrila a yɛtɔɣa maa puuni. No, naa bi chɛ ka m bɔhigu maa Man yɛtɔɣa lee bi naara, man mi lee nini lee bɔhi wa ka yɛn ansa. N technician n-ku ʒiya A challenge la n n diri maa. So yeah. Ansa ni o. That's fine. So a di bela salon kaa maa ni? Ka yɛla yaa, ya because of lala challenge shɛŋa din nahindi ti zaa maa, ya din ti vali kana ka ti decide yaa let's reduce it ka din ka ban bi lihiri, ban bi vihi ti bini maa yina ya ni ti niŋ ka so di loori ni di bini bi kari puuni, bini bi kari puuni maa ansana doo ti bi doli ninsalinima yɛltɔɣa ansana ti mini ban niŋdi li maa Ban ka ti gba laɣindi ʒiini ka ti Yi gbaai doli la. salinima yɛtɔɣa o. No, no, ka, ka ti bi doli Yiri sa. ba, yiri na, yi yɛn tirila yi pilaakinima. Yi naan ku doli bɛ Ni yɛtɔɣa yɛla, tiri ni loori yɛla nim. yɛtɔɣa shɛŋa maa yaa, ni yɛla in general, we have to understand. Okay. A baŋdi wa shɛm maa. Ban be scheme maa puuni ka decide that we want this to be ni di zani nimaani ti industry maa ka ti mi ni kamani they can offer it ti ni tooi zaŋ zali din ka ni yɛli shɛm. Mayor suggest mi kamani di di tu ti na complainiri mi ni investors kani and then di ŋmanila kamani bɛ ni yɛri shɛm di ŋmanila di bi bɔri ni di make sense tiri so ŋun consumer ŋɔ mayor nima Di niŋ ka o mali loori. Di niŋ ka a mali loori ka na ka laɣ shɛli din ni tooi chaŋ location n-ti ŋmaai filim maŋli kuna. A baŋ la bɔ? Di ŋmanila di bi meekiri meaning. A gba Ŋun na bi So nyari li, ni di bɛ tu ka mi, o bi nyari li. ni di tu mi, a ti li yi bɔri link up and then sochib shɛŋa din yɛn va investors ŋɔ kpɛhi na through yi daa To wɔɣisi jɛm ŋɔ, suɣulo ka kani. maa ni di gba naan viɛla Jɛm, jɛm suɣulo. n-gari To di yin ko tiri yaa ban yin kani. sali very clear. Jɛm Eh, eh. suɣulo ka n yɛli yɛtɔɣa Okay, ŋɔ. so kpɛma. Ti ni daa yɛn ŋmaai gonda sheeje di mini piɛli. Yeah. Ti daa hayirila loori everyday n-chani Damango nti ŋmaari scene. Damango nti ŋmaari scene. Everyday ti yi chaŋ ti mini bihi ti yɛn kulimina ti yi naai ka ti lan labi nimaani nti niŋ. Everyday ti daa niŋdi mi hali nti naai piɛli. So di yi niŋ ka actor maa mali loori ka ti yɛn chaŋ Damango ka kpam ka ti yɛn bɔ niŋ amaa ti daa hayirila loori maa ti mali problem pam ka di nyɛ kaman yaa yi yɛn chaŋ location nɛma konko va n zaŋ chaŋ shee yi hayi yelo yelo shee yi hayi moto kia shee yi hayi loori ka di zaŋ ya chaŋ location maa so di yi ti niŋ ka actor maa mala ti ni mi actor shɛba ban niŋdi ŋɔ maa ti ni noo n lan produceri movies maa a gba ya boo kaman Salman mini a bɔri maa n daa bi niŋ bi shɛtɔɣa ni shɛli kpe man tuba pam because ti na bi ti na ti na ka yiko investors yɛn yi luɣi shɛli polo kpɛna kpe ka nyɛ i niriba ayi maa ni zabiri maa bɛ yɛn ni ti ŋɔna movie industry maa ti zabirimi So a mi so ŋun therefore kuli bɛ niŋ ku bɛ kana point maa ni nyɛ shɛm point maa nyɛ pumpɔŋɔ a mali loori pirigili mi beni bɛ ʒila duri pumpɔŋɔ hali OBL daa yɛlli nimaani a gba yaa ka di nyɛla bɛ kala laɣ shɛli din yɛn kpe location a gba yaa n-ti tooi produce movie na and a ni tooi zaŋ kamani bɛ ni ŋmahiri sinii siniinim pirigili beni hali ka 100 million An ni yɛn tooi ma ŋmaai understand it to exactly to chaɣ n so yɛli assuming ka a ka 100 million din yɛn to chaŋ chaɣ n yɛli location ka binshɛɣu gbubi 1 to ya billion to to chaɣ n yɛli binshɛɣu a mi ni loori maa m bi kalila laɣiri chaŋ ti dali Exactly. kamani ʒiya ŋɔ a pa shɛli a daa vooti ma mi 10 cedi ka ŋun vooti ma ŋun bɔŋɔ vooti ma 20 cedi ka so vooti ma 1 cedi ka so vooti ma 100 cedi shɛba n laɣim laɣim hali ŋɔ ku yɛri ŋɔ a pa shɛli ka o daa vooti ma a gba ya bo so shɛba n laɣim laɣim ka di ti paagi loori maa laɣiri maa kaman maŋmaŋ n yihi laɣiri cash dali amaa a yi chaŋ ni a ti yɛli so ni o ti a laɣiri ka a chaŋ ti ŋmaai lala filim maa o ku tooi ti a li. That's fine. Shee tima ka gonda shee tima Jennifer ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti a yi ni a bɔri Isi ni a bɔri isi a a yɛn a yɛn ti ŋɔna a yɛn niŋdi bini ŋɔna shaak bi gumdi ŋara tiba a saliya ti zoomi ka ti bi kpahindi binyɛra ka yɛra a saliya n tiɛha ti ni pili a wɔɔ scheme ŋɔ hali zuɣu a ku yɛn nya bu shɛba a ti yɛn chɛ so ku yɛn kɔɔ ti o yi kpaŋ yi maŋ paa amaa yi ti kuɣusi tiri o ka bi yɛli yɛltɔɣa TV nim 32 ka ti tari maa. N tari moto nim 1 1 15. Yi bi tarimi. Ka ka ti. Yi bi tarimi. A sɔŋ li la maa, yi bi tarimi. Salo ŋɔ dee, ma ban liɣiri ŋɔ ka yi mali dee n daritiri ba ŋɔ. Di pa yi surigiri liɣiri ka yi mali chaŋ ti daritiri ba ŋɔ. Okay. So yi bi tarimi. Okay. Aba, exactly. To ti ka n ti a hankali shɛli, n tɔri ka a hankali bi, a hankali bi nyɛ ni yɛra Dem yɛtɔɣ shɛli. suɣili cha, a second ka ti. N wumda a yuli? Faruku, Faruku, Chunaayili. Faruku ti wumda. Eh, to m paɣiya pam ni i discussion maa di chaŋ viɛnyɛliŋga. Amaa m gba zaa pahigu ni kuli nyɛ shɛli di puuni yaa, kamani dee ŋun pun call na first maa ni yɛli shɛm maa viɛnyɛliŋga n-nyɛ li. Bam. Kamani Gonda gba ni yɛli maa, ni bɛ mali loori bukaata amaa bɛ di tam loori din nyɛla consumer. Bam. Kamani dee Gonda ni di yɛli ni maybe bɛ ni daa hayira so ŋun beni o maybe Bɛ ni daa hayiri shɛli maa gba, do so ŋun beni ka di nyɛ mi o mali baŋsim maa, amaa hal ŋun pun ka laɣiri gba bɛ yi ti o loori maa gba zaa, problem shɛli n-lan nyɛ li zaŋ ti o, ya ka o yɛn nyari laɣiri m-maana, ya ka o yɛn nyari laɣiri dari petrol, di zaa yɛla m-bala. Bam. Amaa di di mali binyɛhiri shɛŋa yaa ka di nyɛ kaman di, kaman o ni pun yɛli maa, n vooti one cedi ka a vooti two cedis ka o di maa ka di naan tooi provide binyɛhiri shɛŋa ti o. Through din ni ka o gba ni tooi nya laɣiri di puuni ni tooi di o maŋmaŋ loori shɛli o ni bɔra. A baŋ ni yɛli shɛli maa. Yeah. To di saha din di kaman loori maa bɛ ni yɛli maa din viɛla sokam zaa sa ni niŋ well known ka di nyɛ kaman oh bɛ lahi ka problem di puuni ka bɛ ti a loori ma ka taali shɛli n-di nyɛli di pahim maa ka ton yɛn duhi bɛ actors maa zali nya amaa din ni nyɛ kaman dee kaman bɛ ni pun yɛri maa o di problems ku tooi naagi. That's fine. Amaa problems yi beni ka di lahi pahiri loori din lahi nyɛba consumer loori din ŋuni o din pa din bi din bi manage ni malinda. Yeah. Paɣiya pam. Di na paɣila la ni problem ni lahi nyɛ shɛli kaman di m-bɔŋɔ Salman o malila problem shɛli din daan shɛli bra pun ʒiri la n-zaŋ o radio station ka o yɛli zuŋɔ ka n shiri nya it's like o niŋ too personal pam. Di mi No, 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 no. yɛli ni maybe kaman di PRO n-nyɛ o bee binshɛɣu PRO n-nyɛ o but a ni ti nya PRO ka a yɛri tiri niriba sometimes di ŋmanila it's like o kpuɣiri yɛltɔɣa shɛŋa bee kaman di O dii bi kpuɣiri yɛltɔɣanim maa shɛŋa yi ʒe bee kaman wula ka yɛn yɛli maa kaman it's too personal. Alright, m paɣiya pam, m paɣiya pam. Din polo ŋuna maa, maŋmaŋ ku saɣi ti a. Salima n ni ʒiini kpe daadaa maa hali ni zuŋɔ n tɛha n daag o ka di fiila shɛŋa ti o ka so ku deei li program ŋɔ puuni. So din polo ŋuna n ku bi saɣi ti li. Kpɛm ni kpɛna ŋɔ m baŋ ni o di yɛn nyɛ salima woi o ni kpɛna salima ni kpɛna number of kpɛri shɛli na ŋɔ kpɛm yi di yɛn kpɛna di half o naan ti bibigi maa. Dim suɣulo ti wumda. Dim suɣulo ti wumda. Afa Swale Savelugu nim maa gbihira bo m-baaba. Masha Allah ti wumda. One. Ti paaya. Bɛ zaa wumda. Okay. That's fine. That's fine. Masha Allah, m paɣiya pam. Thank you so much. N yɛn suhi ya mi ka di yɛn ka kpihi phone line maa n di n technician kpihi ni o yɛn kpihila di ti teesa maa. Di di nyɛ waluɣu la n ʒiya ŋɔ. O na enjoy li ka biɛɣu ti neegi o che ka waluɣu la m-pam. N na bi o favourite m-bala maa. Anyway, yeah, saha maa chaŋya pam hali yeah. A ku yɛli yɛtɔɣa bilifu. Okay. Bɛ ni yɛli shɛm maa, correct ka bɛ yɛli maa. That's okay. Din nahindi ti ŋɔna maa, investors kani. A gba yaa bo. Investor ŋun yi beni, nyin character ŋɔ, a, nyin, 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 nyin bee n-ŋmaari film. Nyin bee n-chaŋ ni a ti yo laɣiri n-ti cameraman ni other things maa. Investor ŋɔ n-yɛn kana ti m-pompi laɣiri niŋ industry maa puuni. Nyɛ ŋuna bee yoami. So nyin ni niŋ film shɛli la, bɛ yi ti vote a ka bɛ ti a loori, di aadaam maa. Bɛ a kpɛna investors kani, dini n-chɛ ka ti ni actors ŋun maŋmaŋa ka ti ni lan ŋmaari maa ka tinim di su lala side maa. Madukwe nyɛla actor ʒiya, Salmani n-nyɛ o producer ka kana ti paai ma Gonda m malila film yaa ka zaa a mi jɛrilim role maa bee a yi yahili role la ka m boli ni a play ti ma so a malila ŋ-ŋɔ scenes ka m mini a tɔɣisi so m mini o yi tɔɣisi a gba ya bo so lala film maa ŋun yi ti yina ka bɛ nominate li ka pii ma pahi di puuni di saha man yi ti diri loori di yɛn nyɛla plus zaŋ ti ma so ti ni yɛrila investors ni bɛ kana n-ti push up Northern movie ka di chaŋ zuɣusaa. Maybe di o n tariti loori nim maa shɛba maa di pala ban mali alepile nim ni kpɛna. No, ma ka ka n shiri mali n loori yɛn kpɛna ti invest ti ni ti tariti. Ni ko n bɔbi shɛm yaa. Exactly. Ma bi so yina ti a mi pun kunkurigu daa ni ka No, din polo ŋɔ bi nyɛla yeah. You see, ba bi mina ŋun nyɛ Isa San. Bɛ bi miya maa, di chɛ ka bɛ yɛli lala. Kala, no, bɛ mi maa viɛnyɛla, man mini ban bala biɛɣu ka. Ni yɛla kaman sometime yi ti shini program ni ka yi yɛn daai taba. Di malila day shɛli ka yi daai taba ti paai ŋɔ ka mali day shɛli ka bɛ hɛɛ because I look at the time. I don't take things personally. No, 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 you understand me. Life m-bala. Yi ku yɛn taba tum ti naai ka lan zaŋ binshɛɣu kam sɔŋ tiŋa. What I'm appealing ti nia ni yaa nyɛ shɛli kaman. But a bi lihi ka di ŋmani kamani salo maa Last year when we sat here, they were consumers maa ban ku calliri na ŋɔ, loori maa, loori maa, loori maa, loori maa, loori maa, loori maa, din nim zaasa. So di ŋmanila kamani hankali maa ni kpɛri yaɣa shɛli. Kimi maŋmaŋ saɣiri tiri binyɛri shɛli ŋɔ, which is there were so many other angle shɛŋa yin naan tooi kpaŋsi n-zaŋ awards ŋɔ kpaŋsi ka di pa o ka binbarigu chaɣ ti bo binbarigu ti o. A understand ya bo? So in as much as salo maa m-puushiriya ni yi boli zaŋ ti ba, di ka yin ni tooi doli sochɛli pahi ba Bisi suɣilo n ni. jem ni n viigi a shi shɛli. Okay. Saha yɛtɔɣa be ti noli ni pam a ku tooi yɛli li. That's fine. Okay. Ti chani workshop nim pam ti mi soundness maa. Kaman mas binyɛra ban tɛhila yili n-ti mi gba bɛ bɔri ni ti mi gba pɔha yoori tab pam bɛ bi saɣiri lala. Okay. They won't allow such to happen. Ka bɛ mi mi yaa a yi soundness ŋɔ Okay. before ka a ti yɛn collaborate with them bɛ bi bɔri bɛ yɛn niŋ shɛm ka n ŋɔna nim yuli chaŋ kantiŋa. Most of the Collaboration ŋɔ man dii bi lihiri tuuli entertainment zani ŋɔ ba. polo. Man man eh mabi so yɛli Yeah, mayor so bi yɛra yɛli ka bolo. mayor, yeah. Lala bi yɛra di tooi ni bɛ ti fɔɔ maa polo di understand ni yɛri shɛm maa. That's fine. A get li? Bɛ bi bɔri bɛ ni shɛli ka ti zoogi Okay. lala polo. Shee ti ni baŋ ti yɛn niŋ ti maŋ shɛm. Din ka Gonda di yɛli maa ni mi daa chaŋ Kumawood Awards a ni bɔhim yɛla bi daa diri wahala shɛŋa. That's fine. N chaŋ ka bɛ ti niŋ ka chaɣi bɛ kuna. Plaque ko yɛn nyɛli ka bɛ vooti o n laɣim laɣiri maa tiba ka bɛ zaŋ plaque maa ku ti a. To din ka ni yɛli kaman ka ti ni tariti moto nim ka ni ka ti ti ni yɛli ti tariti mi maa nyɛmi yaa ideology shɛli ti ni daa zaŋ sɔŋ na maa ti ni daa yɛli yaa ti mi ni bɛ yɛn gili n laɣim ka ti niŋ organize events maa ti niŋ ti third edition chani maa. Profit shɛŋa di bi yina ti sani because ti labisila zaaha zaŋ ti n-ti ba. Amaa m mi la zaa mi ti right n-di nyɛli ni so bini bi paai lala category maa ka ti bi dali ti o bee a chihi ma? Yes. Amaa ŋun ʒiya o ko ma ti hali a yɛli o confirm li mi. Bɛ pirigi bi paai lala categories maa but we handle them to we handle the rest of the other bini maa zaŋ ti ba. Ka di tom nyɛmi yaa ma ti chɛ tiŋ bɔ ka o di so o ku vote paai this amount. Ti di yɛn baŋ ti ni shɛm bo laɣiri pahi n dala moto maa zaŋ tiri la maa ka o bara. Answer ya. So ni yɛn ni ti tariti ba mi sometimes. A yi lihi lala angle maa a mi yuli ka saɣi ti ti because ti yɛn ti because before ka ti zaŋ moto zali it's going to be an agreement form ka a sign ka di gba sign. A yi ti bi vote paai kpe a mi bɔhi binshɛɣu ya ka o a saɣi ti. Ma mi wula zaa mini lala n-nyɛ every scheme kam but upon all that ti ni release li mi tira. Zuliya ti tariti mi m malila yɛlimaŋli ka yɛli lala part maa because maa ti ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba ban niŋ principle ti ni yɛli yaa ti chama ka di ka case but we will not do that let's manage and give it out so ti yɛn appeal ti salo maa shɛm nyɛmi bɛ yɛli shɛm maa ti wumiya bɛ fabila zaŋ jɛndi loori nim maa ni other things maa maa di fabila ka Ti di pun taɣirili salon ka a ni waai yuli ŋɔ salon a sani a m ma bihi maa bi yɛla ni loori maa ni di timsa a sani a a bi tim muviri labina salon that is it so ti lihirila ti yɛn do so shɛli hali yuuni ŋɔ chɛɣu n yɛla Naawuni zuɣu ti di bɔri ni haʒi be yuuni ŋɔ dini ni. Male female maa. Wula ka ni tooi doli kpaŋsi movie quality mini di ka o chaŋ a ʒi n-ti lee ŋmaai n-ti ŋmaai movie puna bee? Because man dolila yi yi foundation la nyɛmi man di try interview a ka a yɛli li. No, yeah. Ni quality and encourage. Maa. Yeah. To chika waa di yɛn chaŋ shɛm. Kaman di nyɛla ti introduce la Hajj niŋdi Hajj binyɛra pahi di puuni. Award scheme maa kamani ti ni ti gonda loori ŋɔ ŋuni yɛn bɔŋɔ yiɣisi loori maa shɛm eh n zaŋ li brand o maŋa ka production yiɣisi kamani ban ka o na ya loori maa yɛltɔɣa maa ti ku tooi ʒini kpɛ explain daliri shɛli ti zaŋ loori maa zali maa amaa di daliri ni gari 50 di daanfaani ni gari kuma ku ka shɛli ŋɔ surface one bala because a yɛ one A yi a piɛ a yi ŋma nyɛ yuli lala kamani ti tuma ŋɔ puuni ka a piɛ ka chani tiŋa di kurila a brand a ku tooi niŋ business ba a yi o ni mali machine shɛli ŋɔ di yi ku nyɛ o bɔri ni o yiɣisi zaŋ zaŋli niŋ business di yɛn neela o nini nini pɔbi ka ni because one o mali yuli two ka mali loori so o yi bɔri ni o zaŋli niŋ business ka o tooi zaŋ niŋ business a zaŋ di advantage o lala ŋun decide ka chɛ ka doya. So bɛ complain maa mi di nyɛmi di ŋmanila di chaŋ ti tam ti dini la zuɣu a di ŋmanila niriba maa ka laɣiri din yɛn tooi nya loori maa din nahim ba a di yɛlila di yɛltɔɣa yaɣa shɛli polo kamani actor kura maa shɛba yɛli di yɛltɔɣa ka yɛli ya ya eeh ti zaa nyɛli amaa ban ban faali ŋɔ yɛn yina ti yɛli ya zaliya ti binyɛra kaza ti bi zaandi binshɛɣu di puuni a answer bo so ti ni daa yɛli hashi maa mi yɛltɔɣa nyɛmi ya yi diri nyɛla ni possible. Di ni ka so di best actor lead or best actress lead, ti ni ti o chance. Ka o ni tooi chaŋ ti niŋ haji ka kuna. Di advantage nyɛla wula? A yi o zaŋ yuli maa paai na yiŋ ŋɔ, through acting ka o nyɛ haji binyɛra ŋɔ. It motivates ti local bini way ti ka support from anywhere o. A get picture shɛŋa ya maa? Ti ka support from anywhere. Yu shɛli o ni mali o ni gain from it maa. Bɛ ni yuusi laɣisi ŋmaari maa. Tiri maa daa lee eh, kamani disappoint no ba a ku tooi yɛli yɛltɔɣali ka di ka nangban kpeeni wala loori maa loori maa nangban kpeeni n doya maa a sani bo amaa ti ti di nyɛla mala time explain into details I understand la why ka yɛli la but time kani tira mala eh ka mali Dubai mini eh South Africa chɛndi a sani. A ni tooi nya sini shɛŋa kaman Kawastoon ni ni daa chaŋ Denmark. Bɛ daa ŋmahi sin shɛŋa n-kuna nti zaŋ li leei bɔga container ka di leei movie. Ka a yi chaŋ Maka ka kuna, ka ku tooi niŋ movies on that. No, bɔhimi Alhaji Fine Boy. Ok, o ti ni je ni di yina zuɣu, but then o daa yɛli li. O ni chaŋ n-ti try even ka di pala bini ŋɔ ka di nyɛla a ʒiya report-ra ka bɛ kana tibo chaŋ police station. Ban dii bi deeri binyɛra. We are talking about location. O chaŋ Dubai, di saha o use o nya location zaŋ maa fuli. Location fine. Maka ŋɔ kaman yɛri ŋɔ. Maka ŋɔ yaa. Uba uba ti ka yɛla. Ti bi yɛli a chaŋ ni ti ŋmaai ka Dubai ka a yɛn chaŋ ti ŋmaai film kuna ka di ti make impact. A yɛn chaŋ ti tooi nya a yɛn chaŋ ti nya hankali shɛli a yɛn chaŋ ti nya hankali shɛli kuna n ti zaŋ develop story ka zaŋ kpaŋsi musulinsi daadiini n zaŋ n zaŋ minimize maybe haji yɛltɔɣa n zaŋ neegi niriba ni zaŋ chaŋ haji gba di stories yaɣaya. No, a ku tooi chaŋ ni polo ka bi nya stories of that caliber. Ti yɛn lee go n-nya Naawuni ni tum o tuma shɛm. Answer o. Lahiʒishi mi binshɛɣu kalo shɛli paai Kaaba dundɔŋ. Musulinim nyɛ ti. Musulinim nyɛ ti. Answer o. Di zuɣu a yɛn niŋ source shɛli n-tooi zaŋ motivate tuun shɛli a ni tum maa, you have to bring it on. Finally, finally, you know, an ku mali So final, final, enemy, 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 ti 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 daa yuui Yɛn nomination ti camera bo. Ti daa yɛn yuuni ŋɔ eh, GOP maa ti ni ti camera. Okay. System bo cha nya daa sabili kpe 60 6D. 6D ki daa yɛn 6D. ti maa, 6D, Ka ti yeah. computer, standard Okay. one. N zaŋ ti director maa bo. Yeah, ka ti daa lan zaŋ Very sili ti neat. yaa ti nyɛ graphic card, standard one zaŋ ti visual effects. Maa ŋɔ di yɛn tooi enhance on effects niŋbu niŋbu. Ti daa na tɛhila di gba zuɣu ti yɛn ni shɛm zaŋ li pahi. That's fine. Answer bo. Okay. If they go by it. Answer bo. So ka daa lahi increase moto maa. Eastern, Eastern Dagbɔŋ dini maa ti daa zaŋ moto yinga pahi zali ba if they can. Di ni tooi vote. Di ni tooi. That's okay. Answer bɛ mi ku tooi. We take it normal. Okay. Answer bo. That's fine. And mi ku mali shɛli ni appeal ti nominees maa nyɛmi. Di piriya yi maŋa. Mi na bi nominate o. O yuli maa mi yɛn bɔnda. A bɔri maa n-daa yɛn ni yɛliya ni yɛliya ni ŋun pun dimi ʒiya maa. Ŋuni yɛn na pun dimi? Ni daa yɛl o. Ti na bi ʒini yɛli lala yɛtɔɣa tum din pili hali ni So zuɣu ka ʒiri ti ka o ŋmaa. A mi bi o mi mi ni kaman o zaŋ li o yɛn dimi. Ba ka noli n-diri awards. A o ni daa pun kabi yina maa, ba bi daa ŋme o lihi. So o ku mali o shili viɛnyɛla labi yɛli, ti ŋme o mi ŋun yɛn feesi yaha. That's fine. Ɛɛn, so o daa chɛ Nagban Public ka yina ti di nti ni o chɛ di niriba di lahibali tibu. That's fine. Ɛɛn, understandable. So That's ni ka o su shɛm nyɛmi, ti wum ti salo maa ni yɛli shɛm maa, ti wum ti salo maa ni yɛli shɛm maa, ka lee suhiri ba yaa. Ti bi zaɣisi ka di chaŋ lala, ti di bɔri lala. Bini maa lɔri movie maa zoobu ka ti bɔra. O di niŋ bɛ ti suhiri ba bɛ di niŋ phone call ka labi doya. Bɛ yi mali Dagbaŋ passion for Dagbaŋ zoobu. They should come and help us with the sources so that ka ti zaa baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka lala bini maa zooi. Sponsorship, we are lacking sponsorship. Ti try masa. Di bi tumdi ti yɛli bi sɔŋdi ti amaa di ku tooi di di ɛhɛn bi ku tooi di ti ku ka sponsorship from anywhere apart from Swanlake maa ku reduce di price maa ti ti ka ti dari machine nim maa. Kpɛma nyɛ ŋuna wula nyɛla wula nyɛla yuun ŋɔ a ni kpe bee yuun ŋɔ ŋuna no a kula a ku beni a ni be di puuni category din ni din ka dom yuun ŋɔ comedy a comedy maa yaa maa yaɣaya yuun ŋɔ bee yaa ti kpe di puuni yɔ zina mi daa diya m pa shɛli a mini a gooshinim ni va Shee n kuli yina shee n kuli yina a yi yina so category dini maa mi maa di tu ni a nyɛ maa moto mi n zaŋ malila tam maa mili ya malila filan paɣa so di tu ni o gba duhiri loori o ah ah so di yɛli ti ni loori ŋɔ ka a lee loori ŋɔ maa shee n ku be dinni Wai, a bi yɛliya maa. Yo, ŋuna tiriga yimna niŋ campaign against a. Bɔzuɣu? Eh, ti bɔri ni a sɔŋ a bɔri mahim. Bɔzuɣu ka yɛn sɔŋ o? Bee so ʒiindi TV zuɣu mini radio zuɣu turi ma ka n sɔŋdi o? O turami. Ah! Bɔ yɛla maa, naa daa ni o lan boli a yo radio station naan ku o, naa ko n-dili o nyɛvili. A daa yɛli la? N daa yɛli li. Why? Eh? Ti ni start awards maa, bin, bin, sokam kamina ti faali awards maa. So sokam ni kana ti faali. So ka di niŋ kaman mini a be luɣ yinga. So a daa yɛrila niriba ni ai ni man ŋuna man, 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 man leela, man nyɛla old actor. So man ka race maa puuni. So ka, ka vootira. A ni daa vo, o ni vooti ti yaɣi 10,000 zuɣu, o mini awards king nim maa bani n-daa mali taba. So ka n gba zaa ti piligi vooti bin kana ti vooti gara ka nyɛ m-pa ten ni na n-turi ma. Since ti ni ku start awards maa o ku tumam na hali ni zuŋɔ ka na turi ma. Ka m ma understand ni niŋ o binshɛɣu. A nya biɛhigu puni yaa kaman mini a ni ʒiya ŋɔ ka n yɛli ya yaa mini so yi zabi a bi chɛri dilan maa taali. A gba yaa a tɛhi ni salo Ban lihiri n sinii wula nini ka bɛ yɛn lihiri ma? O daa yɛli lala. A gbaai ba o. O yɛli binyɛra pam. A gbaai ba o. Mi mini a ni beni maa, ti zaa bela industry maa ka mi taba. Ka ku, ka n ku nya a, n ku nya hali ni a nyɛvili kɔbigi ni nyɛ shɛli. Amaa m na ʒi n-ʒimi pɔhim zuɣu n-viigi di zaɣ gaŋa bee n-tu a. A gbaai bo? A mi ni kuuni bilichinsi shɛm, bilichini n-nyɛ ma Dagbaŋ. A gbaai bo? Amaa tuun shɛli ti ni tumdi la ŋuna, di bela di kɔŋko ka chɛ bilichinsi la. A gbaai bo? Amaa ti zaŋla bilichinsi maa pahi ti tuma maa zuɣu because sokam ni bɛ ni wumsi o shɛm o yiŋa. A gbaai bo? So m bi nya a ni zaŋ binshɛɣu n-gari ma ka turi ma maa. Yaa ka a gari ma? Dɔɣirikpamli ka a gari ma? A mila industry maa ni ga a mila sinii yɛtɔɣa gari maa? M bi mi. Ba bɛn yɛli ti ni di fiila daa di luɣ shɛli polo ŋɔ maa, a bi lihi ka di ŋmanila kamani maybe amba ka di dibu shee n-daa bala, domishi amba bɛ ni sɔŋ ti li shɛm di Nordura filim dundɔŋ puuni ka di daa a daa yɛli li Tollywood di thank you so and then di ŋmanila ni president daa addressiri niriba gba. Ka a ku yiɣisina kpɛna la, a bi lihiri ka di ŋmanila dinnim zaa sa contributiri ma to jilima O o team maa ni so n-daa yɛli ma yɛtɔɣa, amaa a mi suhu ka kɔbili, ka n suhu yiɣisi, ka n yɛl o, But bɛ ni yɛli ni press daa yɛrila yɛtɔɣa ka n chiipi kpɛri ni, man daa bi chiipi kpɛri, man daa yirimi gba ka bɛ taɣi ma zali ni n di yi, ka n lee chɛ ka press ti ma soli ka n yɛli salo maa binshɛɣu din niŋ ka n suhu yiɣisi nyaaŋa maa. Ni salo maa baŋ kaman yaa lala nir maa bi yɛri ma na m-pahimi suɣili, why ka bɛ bi yɛri ŋun nuuri lan tuma? Because di nyɛ kpamli n-kpɛma, di nyɛ industry maa ni n-yuui gara. A kuuni ni a malila film bɛ feature a mi feature a mi. Chɛli ti lihi film shɛŋa ni bɛ ni feature ma ka nyɛvili ni be na so nuu ŋɔ ka naŋgban pibili ka ti ni mali yɛra. Ti ni bɔri mi ni a nyɛ doo tuma. Kaman min o ni daa kpa maa, o daa bi baŋ ni doo ka o kpa maa. Man daa vili o luɣa ka kpuɣi loori maa. To dini ka ti niŋ bɔra, amaa ka naŋgban pibili ka a ʒini pɔhim zuɣu n-yɔri gbɔgbɔgbɔgbɔgbɔ ka di ka bukaata. A understand laa bee? Ti ni bɔri ni a nya doo tuma ka viri, ka viri. Aya bee? So final final n puhirila a yɛn zaŋla paɣabu n-tiri kpiɔŋlan naa. Because ŋuni n-ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti yɛri maa. Di zuɣu fans maa zaaha ni yɛli birigi so n-kpe so ninsalisili puni n-suhira bɛ chɛli paŋ ma. N filim palli shɛli ni daa zaŋ di awards maa dini n-nyɛ n di vi di be daa ni. N daa shɛla da ka hooli li ni bɛ ku baŋ kaman yaa ban ni tɛhiri shɛm maa Industry maa din chaŋ gari laa zuɣu. Di zuɣu n daa gbubila film maa ka bɛ yihiri li na. Amaa bɛ ni paai n-yɛn yoogi awards maa, so n zaŋ li mi na ni bɛ shiri di shɛhira kaman film shɛli ni daa zaŋ n file la di shiri deserve mi. Niriba kɔɣiliri ma mi n dari pen drive nima ka ni o di bi tɛhi ni lala film daa bala. Naawuni zuɣu ka nyɛvili ni be na so nuu ŋɔ. Niriba kooliri ma mi ka shɛba kɔhiri li naara ka bo ka di nyɛla ban tirila di store maa challenge ka ninzom na ni di che ka di 3 and 4 yuui. So ka di 3 and 4 maa mi ka yɛn zaŋ faali awards ŋɔ maa. Team maa malila ti yɛn zaŋ shɛli faali awards maa. Ti ni mi na ʒin kpe binshɛɣu ni ka bi di li. Di gba yaa naaya ŋuna. Ya ti na bi kpe binshɛɣu ni ka bi di li. Ti ni yɛn zaŋ shɛli faali maa di yaa naaya. Ti ni yaa bi naai li. Amaa ti ni faali yi ti ku nya ma di yaa bi naai. Ti ni daa kpe TikTok awards dundoli maa ni n daa bet a mi boo? Ka yɛli a ya ti yi bi di li ya yɛn zaŋla loori maa ti a. Ni di shɛli maa ya yɛn zaŋmi ti a. Ti daa diya bee ti daa bi di? Salo maa bɔri ti mi ti Tamale zaa bee Dagbaŋ zaa a nya gonda ti ni mali mani mali fan base ka maa pa daa ni ʒiya ŋɔ ŋun Beneta m-bala ŋuni yɛ PRO yaha a nya o ni ʒiya ŋɔ ŋun ni actiri shɛli mani tooi acti li amaa mani actiri shɛli o ku tooi acti li because o bi saɣi ʒi n-yahi nɛma o ku saɣi o ku tooi acti jɛrilim a gbaaya bo so man ŋuna mani be luɣ shɛli polo industry maa puuni di mali yaa pam so yi na mi ti tiri shɛba chance ka bɛ duna ti yɔri vuri Ka bɛ tiri ti ni chance maa, di zabiri ti mi. So a ti boli ma ŋɔ, a ni tɛm ni m mi la hali la ni nya ma, ka di nyɛla dahin shɛli yɛltɔɣa ka m mali taakira maa ya polo. Yi booni ma mi Zaakootu, m mi ku kana Zaakootu because Zaakootu ŋun tuhi lirila niriba. Ka maa mi style maa ni ti na ni mali zabili for very long time ka ti mali taba m-pa maani tab ka ti zaŋ ma na nti teeri li ni di fiila din tooi lan yiɣisi o suhi ka salo maa like ka m mini o. No, baa baŋya ni n daa bi pii yaɣili. A daa pii yaɣili. A daa pii. A wula. O zɔɣimi ka bi ka yɛn a daa a daa piila yaɣili. N paɣiya. N paɣiya. Din nyɛ shɛm bala maa di puuni ka paɣa so ka Anas daa boli ma I told Anas I told Anas man daa niŋla adalichi nyama N daa bi nya ŋun bi call ma for interview. No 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 no. No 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 no. Ai. Bɛ daa doli ma mi gba. Ban daa doli ma ni n ʒini ba n daa zaɣisi mi. Bɛ yuli maa Suhnuun o yuli maa Damba nima bɛ zaa n daa zaɣisi mi. Eh. No ma daa screenshot ya a yuli n daa skip di puni. La ka n block no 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 I can't remember. Ni puhi ka paɣa so kam inshallah na yi zaŋ ti nyɛ ya paai talaata ti labina. Salamu alaikum.